zieqv duqv orqc jaav zunh doz mienh, oix zuqc zoux bun jaav zunh doz mienh sekv orqc. Yiem naaiv Tidatc Sou 1 zaang 10 yiemc mingh taux 16 yiemc naaic, mbuo haih zieqv duqv jaav zunh doz mienh, oix zuqc zoux bun jaav zunh doz mienh sekv orqc. Ging-Sou ninh gorngv, Tidatc Sou 1 zaang 10 yiemc mingh taux 16 yiemc. Yie doqc mbuo mangc jienv orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi jienv, mv baac mbuo m'zing laic wuov deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei orqc. Liuz yie an jienv gu'nguaaic nyei, mv baac deix baav nzaangc faix mbuo mangc mv buatc nor, koi mbuo nyei jaa-sic fai ni, koi mbuo Ging-Sou daaih mangc jienv gauh hungh hec deix. Tidatc Sou orqc, 1 zaang 10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc maaih mienh camv nyei lengc jeiv sienx Yesu wuov deix Yiutai Mienh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv orqc, mv baac Janx nyei waac gorngv jiex gaatv nyei leiz wuov deix, ngaengc doz yaac gorngv maiv lamh longc nyei waac nduov mienh. Meih ndongc haaix zungv oix zuqc zoux bun naaiv deix mienh sekv, weic zuqc maiv horpc zuqc njaaux nyei leiz ninh mbuo njaaux ziouc bun ziex norm jaa-dingh lunc nzengc. Naaiv deix mienh yaac kungx njaaux weic mauv zinh zoih hnangv. Ninh mbuo Kalitv Mienh ganh maaih dauh douc waac mienh gorngv jiex naaiv deix waac. Kelitv Mienh zanc-zanc gorngh-baeqc, yaac hnangv hieh zoih nor ciouv, youc cei youc lueic. Ninh gorngv nyei waac za'gengh zien nyei. Weic naaiv meih oix zuqc hniev-hniev nyei gorngv ninh mbuo, weic bun ninh mbuo sienx wuonv zien doz, maiv muangx Yiutai Mienh nyei gouv-laic, fai nduov, ninh gorngv fai wuov deix maiv gan zien leiz nyei mienh benx daaih nyei leiz. Cing-nzengc nyei mienh funx nyungc-nyungc se cing-nzengc nyei, mv baac waaic nyei, maiv sienx nyei mienh funx maiv maaih yietc nyungc cing-nzengc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv caux laangh fim yietc zungv waaic nzengc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux sic bun cing ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Ninh mbuo se mienh youx mienh, maiv muangx waac yaac maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic nyei mienh. Naaiv lengc jeiv Baulo mbuox Tidatc gorngv taux dongh jaav zunh doz nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv lorqc, weic haaix nyungc jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux orqc, puix duqv zoux gong-mienh, douc doz mienh, jiu-baang nyei mienh. Hnangv naaic orqc, weic naaic orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, weic naaiv bun mbuo buatc taux mbuo zuqc hiuv duqv naaic, liuz mbuo se haih zieqv duqv dongh wuov jaav nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei domh en-zingh bun yie domh zuiz-mienh haih maaih qangx yaac maaih qiex douc meih nyei waac. Laengz zingh Ziouv dorh jiu-baang mienh gapv zunv daaih haih duqv haiz Ziouv nyei waac. Yaac laengz zingh Ziouv bun Janx maaih cong-mengh haih zoux jaa-sic daaih, bun yiem go nyei mienh yaac haih haiz meih nyei zien doz, dongh maaih gorn-buonv nyei doz yiem fangx-nangh. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng gunv jienv yie nyei maengc, dorh yie nyei nzuih douc meih nyei waac, dongh maaih gorn-buonv nyei doz. Tov Ziouv tengx muangx haiz doz nyei mienh, baeng ninh mbuo m'normh muangx hnangv yie mbuo baaux nyei ziex diuh nzung. Haiz laanh mienh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx. Pou-tong mienh maaih m'normh nyei, mv baac maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv baeng m'normh muangx hnangv, tov Ziouv koi yie mbuo hnyouv gaengh nqoi daaih zipv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yie mbuo hnyouv, zaangh jienv yie mbuo hnyouv, yaac ei jienv ziangh ei jienv zoux, weic ih gitv lungh ndiev yaac hnangv zinh ndaangc Baulo mbuo nyei ziangh hoc nor, maaih mienh camv nyei ngaengc zien doz-leiz, zuqc mienh gorngv maiv lamh longc nyei waac nduov ninh mbuo. Yiem zuiz bieqc baamh gen daaih doic-doic, nyungc-nyungc fingx-fingx baamh mienh ninh mbuo mv oix muangx zien leiz. Maiv gunv kungx zien leiz haih bungx nqoi ninh mbuo hnangv, mv baac weic zuiz nyei juoqc setv, yie mbuo baamh mienh camv nyei mbuo oix muangx jaav nyei, mv oix muangx zien nyei, yaac zuqc jaav nyei nduov yie mbuo, Zaangc Diex. Ziouv aah, meih ganh tengx meih nyei sai-gorx mbuo daux gaux hnangv meih daux gaux yiem Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc wuov nor, tov Die longc meih nyei zien leiz bun ninh mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Kungx zien leiz, Ziouv nyei waac haih tengx yie mbuo simv nqoi, haih leih nqoi, haih guangc nqoi mv cing-nzengc nyei jauv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Gorngv taux naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Tidatc Sou 1 zaang 10 yiemc mingh taux 16 yiemc, Yiem deix orqc, i ziex yiemc Ging-Sou naaiv, Baulo gorngv taux jaav zunh doz nyei mienh, gorngv taux buo nyungc orqc, ninh mbuo nyei mbiuv, bun Kalitv Koiv-Nzou nyei jiu-baang haih zieqv duqv, yaac bun doix-doic jiu-baang mienh haih zieqv duqv jaav zunh doz nyei mienh. Yie mv gorngv douc, mv baac yie gorngv zunh orqc. Liuz jaav zunh doz nyei mienh nyei mbiuv, mbuo buatc taux jaav zunh doz nyei mienh nyei maengc naaiv, ninh mbuo mv mbuoqc Ziouv nyei waac, ninh mbuo ngaengc Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mv mbuoqc Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, ninh mbuo ngaengc doz orqc, ninh mbuo ngaengc zien leiz. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo ngaengc doz, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic, Tin-Hungh orqc, mbuo buatc taux ninh gorngv nyei waac hnangv nor. Mv deix jaav zunh doz nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux nyei gong naaic, ninh mbuo gorngv naaic maiv lamh longc nduov mienh. Ninh mbuo mv horpc zuqc njaaux nyei, ninh mbuo yaac njaaux daaih nduov mienh. Liuz ninh gorngv zoux daaih bun ziex norm jaa-dingh lunc nzengc. Weic ninh mbuo njaaux nyei jaav leiz orqc, njaaux Yiutai Mienh nyei gouv-laaic, njaaux ninh mbuo mv zien nyei jauv, njaaux dongh ninh mbuo mienh ganh benx cuotv nyei leiz. Ninh mbuo ganh mv gan Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo aengx liepc lingc daaih aengx heuc mienh gan orqc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv deix jaav zunh doz mienh ninh mbuo nyei mauv naaic, mv deix mienh naaic ninh kungx njaaux weic duqv zinh zoih hnangv orqc. Ging-Sou ninh gorngv taux mengh nyei. Ninh mbuo mv zeiz douc Tin-Hungh nyei waac bun mienh, weic bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, weic bun mienh hnamv Tin-Hungh, bun mienh ei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei mouz deic mv zeiz hnangv nor. Ninh mbuo mouz deic naaic, ninh mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac weic douh ganh duqv longx. Ninh mbuo douc doz naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv dongh mienh, Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei, mv baac ninh mbuo dongh mienh oix muangx nyei wuov deix. Jaav zunh doz mienh naaic, ninh mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei, gorngv waac mv gunv gorngv gaam fai ni orqc, gorngv waac yuoqc mienh fai ni, ninh mbuo dorh mv deix waac daaih hnangv nor zoux. Tidatc hnangv haaix nor zuqc zoux bun mv deix jaav zunh doz mienh orqc? Baulo mbuox ninh, meih ndongc haaix zungv oix zuqc bun naaiv deix mienh sekv nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv. Buatc mienh njaaux jaav leiz naaic, mbuo hnangv nor zoux, mbuo mv ko lo. Fai gorngv buatc mienh njaaux jaav leiz naaic, mbuo caux jienv mienh zuotc, caux jienv mienh hoqc fai orqc? Kungx Ziouv nyei doz orqc, haih zuotc jienv jaav zunh doz mienh nyei nzuih. Mv baac daaih mbuo mangc taux gorngv bun ninh sekv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Hnangv nor da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux da'yietv yiemc orqc, mbuo buatc taux Tidatc Sou da'yietv zaang da'ziepc yiemc, weic zuqc maaih mienh camv nyei, lengc jeiv nyei sienx Yesu wuov deix Yiutai Mienh ngaengc doz yaac gorngv maiv lamh longc nyei waac. Zoux haaix nyungc orqc? Zoux haaix nyungc hnangv jiex daaih norm buoqc zaangc, zoux haaix nyungc Baulo mbuox Tidatc yiem norm-norm jiu-baang oix zuqc paaiv mienh zoux jiu-baang nyei gong-mienh, jiu-baang nyei mienh gox, jiu-baang nyei douc doz mienh. Orqc, jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux orqc, liuz gorngv taux gorngv douc doz mienh juoqc setv fiem-fingx naaic haaix nyungc orqc, puix duqv zoux naaic orqc? Weic zuqc maaih jaav zunh doz mienh, lengc jeiv Yiutai Mienh. Janx nyei Ging-Sou naaic ninh mv gorngv taux gorngv Yesu orqc, sienx Yesu wuov deix naaic ninh mv gorngv. Mv baac Janx nyei waac ninh gorngv orqc, lengc jeiv gorngv, Janx nyei Ging-Sou gorngv taux gorngv jiex gaatv nyei mienh. Maaih jiex gaatv nyei mienh hnangv nor orqc. Mienh nyei waac gorngv lengc jeiv nyei gorngv taux gorngv sienx Yesu wuov deix Yiutai Mienh. Nor mbuo buatc taux, mv baac Janx nyei waac naaic ninh mv gorngv taux gorngv sienx Yesu. Janx nyei waac gorngv naaic, gorngv gengh sienx naaic ninh mbuo ndaam mengh sienx hnangv, ninh mv zeiz gengh sienx Ging-Sou daaih Yesu. Mbuo buatc cing nyei orqc, yiem wuov hingv nyei ziangh hoc, jiez gorn nyei jiu-baang, mv lauh orqc. Naaiv naaic gengh mv lauh yaac aav, yiem Baulo nyei ziangh hoc hnangv. Jiez gorn daaih mv lauh hnangv, zungv maaih jaav zunh doz mienh bieqc. Mbuo buatc duqv cing gorngv haaix zanc maaih mienh douc zien kuv fienx, wuov zanc yaac maaih mienh zunh jaav leiz. Tin-Hungh nyei bou douc zien leiz, mienv nyei bou zunh jaav leiz. Yiem tin deic douh daauv doix mienh mbuo buatc cing nyei. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox, Tin-Hungh gorngv mbuox daauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, haaix zungh biouv nyanc duqv nyei, mv zungh biouv mv dungx nyanc. Nyanc liuz nor meih daic, weic bun ninh mbuo muangx waac. Mienv gorngv mbuox ninh mbuo, nyanc liuz mv daic lorqc, weic zuqc Tin-Hungh mv oix bun meih hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc hnangv. Mbuo buatc Tin-Hungh orqc gorngv zien waac, mienv gorngv nduov. Liuz mbuo buatc baamh mienh mbuo zuqc ginv orqc, liuz baamh mienh ginv muangx haaix dauh? Mbuo hiuv duqv nyei orqc, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, weic zuqc daauh doix mienh ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ginv muangx mienv, ninh mbuo zuqc daic orqc weic naaic. Tidatc yaac buangv orqc, ninh gorngv yaac mbuo buatc buangh zuqc nyei sic naaic nqaengc nyei orqc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux mv deix mienh, mv daan gorngv Tidatc buangh hnangv, yiem Ti^mo^tai buonv sou ninh mbuo yaac buangh fih hnangv nyei. Ninh mbuo mv deix Yiutai Mienh orqc, ei ninh mbuo nyei leiz-fingx, ei baamh mienh ganh liepc nyei leiz zoux daaih orqc, ninh mbuo hnangv nor. Yiem Gong-Zoh Sou 11 zaang da'nyeic yiemc gorngv Yiutai Mienh fai jiex gaatv nyei leiz wuov deix gorngv Bide, mbuo jangx duqv saah, Bide naaic gong-zoh, mv baac ninh zuqc mv deix mienh gorngv haeqv ninh. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv gengh sienx Tin-Hungh orqc, ninh mbuo jiex gaatv nyei mienh, ninh benx Yiutai Mienh. Ninh mbuo gorngv orqc, mbuo naaic mv haih caux Janx juangc nyanc. Mbuo buatc orqc, Bide caux jienv Baulo mbuo yiem nyei ziangh hoc orqc, ninh caux jienv Janx juangc jienv nyanc. Mv baac Ye^lu^saa^lem Zingh jiex gaatv nyei mienh daaih taux, ninh maiv doic caux wuov deix juangc jienv nyanc. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem Gaa^laa^tie Sou 2 zaang 12 yiemc, Bide gamh nziex oix aapv Janx jiex gaatv nyei leiz wuov deix mienh ziouc maiv caux Janx juangc nyanc. Weic zuqc Bide hnangv nor zoux orqc, Baulo hemx ninh yiem Gaa^laa^tie Sou. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mv deix jiex gaatv nyei leiz nyei mienh orqc, fai mv deix Yiutai Mienh naaic ninh mbuo gunv jienv ziex nyungc nyei mienh gamh nziex ninh mbuo. Gong-zoh orqc, gong-zoh Bide zungv gamh nziex mv deix jiex gaatv nyei mienh. Mbuo hnamv gaax orqc, Tidatc ni orqc, mienh lunx mienh yiem mv norm koiv-nzou orqc, Baulo gorngv mbuox ninh, meih naaiv koiv-nzou oix zuqc liepc, oix zuqc paaiv mienh zoux jiu-baang nyei gong-mienh, mienh gox, douc doz mienh. Mv baac liuz dongh norm ziangh hoc maaih mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh, mv deix jiex gaatv nyei mienh daaih doix-dekc jienv ninh. Mv deix jiex gaatv nyei Yiutai Mienh ninh mbuo ngaengc Ging-Sou nor, mbuo buatc taux gorngv maiv lamh longc nyei waac. Ninh eix leiz naaic gorngv ninh mbuo hnangv nor ngaengc Ging-Sou gorngv maiv lamh longc oc. Ninh mbuo gorngv nyei waac kungx-waac, weic ninh mbuo gorngv nyei naaic hnangv gorngv kuh muangx nyei waac mv baac mv doix-diuc Ging-Sou. Mbuo buatc maaih mienh camv yaac ninh mbuo oix nyungc aqv. Mienh gorngv taux nyungc doix, Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz-mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac mienh mv gorngv taux naaic, mienh gorngv, O, hnangv nor mv baac duqv buatc tin-dorngh guoqv, meih duqv njoux mi'aqv. Ninh mbuo oix muangx hnangv nor orqc. Mv deix mienh naaiv mv daan hnangv yiem Tidatc Sou 1 zaang 16 yiemc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo zoux nyei sic naaic bun cing ninh mbuo mv hiuv. Maaih eix leiz gorngv mv deix jiex gaatv nyei mienh naaic ninh mbuo mv za'gengh zien Yesu, ninh mbuo njaaux jaav leiz hnangv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing mbuo gorngv zoux nyei sic naaic jienv haic nduov mienh, ninh mbuo hnangv nor zoux orqc. Weic maaih mienh camv nyei lengc jeiv jiex gaatv nyei mienh, ngaengc zien doz nyei mienh hnangv nor nduov mienh. Ninh mbuo hnangv nor nduov mienh orqc, ninh mbuo pienx Ging-Sou nduov mienh. Ninh mbuo orqc njaaux Ging-Sou mv baac maiv ei Ging-Sou nyei waac. Hnangv ih jaax mbuo buatc maaih mienh camv nyei orqc, mbuo haiz mienh gorngv jiex mbuo juangc buonv Ging-Sou nor orqc, fai mbuo juangc norm jaa-sic orqc, yiem Ging-Sou naaic zeiz nyei orqc, mbuo juangc buonv Ging-Sou mv baac ei maiv fih hnangv. Weic naaiv mv zeiz gorngv mbuo mingh haaix ndau duqv nyei orqc, mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex setv ziex nzangh ziex nyungc jiu-baang orqc. Mv gunv gorngv Ging-Sou deix baav lengc jeiv mbuo mienh Janx naaiv nor maaih ziex setv ziex nyungc Ging-Sou nyei. Mv baac mbuo mienh nor mbuo maaih yietc buonv dongh mienh faan hnangv orqc. Liuz nor mv gunv gorngv mbuo juangc wuov buonv Ging-Sou, mv baac mbuo buatc cing orqc, mv zeiz ei Ging-Sou fih hnangv yiem jiu-baang. Naaiv naaic mv daan gorngv yiem Ki^litv Koiv-Nzou hnangv orqc, yiem haaix yaac maaih naaiv nyungc mienh. Ninh mbuo nduov orqc. Ninh mbuo nduov, ninh mbuo yaac njaaux nyei orqc. Ninh mbuo gorngv lengc jeiv mbuo mienh waac faan gorngv sienx Yesu wuov deix. Ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei orqc, ninh mbuo nduov mienh. Ninh mbuo ganh zungv ngaengc doz. Ninh mbuo gorngv nyei naaic maiv lamh longc nyei jauv, mv baac ninh mbuo nduov duqv mienh nyei. 11 yiemc orqc, Tidatc Sou 1 zaang 11 yiemc gorngv, Meih ndongc haaix zungv oix zuqc, zorngv maaih naaiv nyungc mienh hnangv nor nor, Tidatc oix zuqc hnangv nor zoux. Meih ndongc haaix zungv oix zuqc zoux bun mv deix mienh sekv, weic zuqc maiv horpc zuqc njaaux nyei leiz ninh mbuo yaac njaaux, ziouc bun ziex norm jaa-dingh lunc nzengc. Naaiv deix mienh yaac kungx njaaux weic mauv zinh zoih hnangv. Mv deix Yiutai Mienh, mv deix jiex gaatv nyei mienh njaaux mv horpc zuqc njaaux nyei leiz, bun cing gorngv mbuo buatc taux heuc ninh mbuo, mbuo heuc gorngv, yie gorngv jaav zunh doz mienh wuov, jaav zunh doz mienh ninh mbuo njaaux nyei dongh ninh mv horpc zuqc njaaux nyei. Se daaih heuc gorngv jaav zunh doz mienh. Jaav zunh doz mienh kungx njaaux weic mauv zinh zoih hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jauv jiex daaih mbuo doqc wuov norm buoqc zaangc Ging-Sou gorngv taux gorngv jiu-baang nyei gong-mienh, jiu-baang nyei mienh gox, douc doz nyei mienh, ninh mbuo mv horpc zuqc mauv zinh zoih. Tidatc Sou 1 zaang 7 yiemc hnangv nor gorngv jienv mengh nyei. Baulo ninh se, ninh gorngv, Baulo gorngv taux naaiv deix mienh, ninh mbuo naaic beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, longc gorngv-baeqc nyei waac nduov weic zuqc ninh mbuo nyei laangh fim hnangv buov hieqv natv daic mi'aqv. 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 2 yiemc. Mv deix jaav zunh doz nyei mienh, ninh mbuo mouz deic naaic se mauv zinh zoih, ninh mbuo njaaux naaic weic zinh nyaanh nyei jauv. Ninh mbuo ziouc hnangv nor, ninh mbuo ziouc douc dongh mienh oix muangx nyei. Ninh mbuo mv douc Tin-Hungh nyei waac, Mv gorngv taux doix-dekc taux zuiz jauv, mv gorngv taux doix-dekc taux Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei jauv oc. Ninh mbuo njaaux nyei dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Baulo mbuox Tidatc oc, meih oix zuqc hnangv nor zoux oc. Ninh gorngv, meih oix zuqc zoux bun mv deix mienh sekv. Mbuo baamh mienh aah, mbuo hnangv nor zoux bun mienh sekv. Janx-Gikc waac nor, zorqv mbuo doqc taux Janx-Gikc waac nor, mbuo bieqc hnyouv oc. Janx-Gikc waac gorngv zorqv ga'naaiv zuotv jienv ninh mbuo nyei nzuih baengx nor. Ninh gorngv meih zuqc zorqv ga'naaiv zuotv jienv ninh mbuo nzuih, weic zuqc ninh mbuo njaaux jaav oc, zoux bun ziex norm jaa-dingh lunc nzengc. Yiem wuov gitv lungh ndiev jiu-baang naaic, ninh mbuo gapv zunv yiem biauv oc. Ninh mbuo mv maaih dorngx hnangv mbuo naaiv liuz, ninh mbuo gapv zunv yiem biauv, weic zuqc se gorngv ninh mbuo njaaux yiem biauv nor, bun ziex norm biauv ninh mbuo lunc nzengc. Bun ziex norm jaa-dingh ninh mbuo lunc nzengc, weic zuqc ninh mbuo maaih sic njaaux jaav leiz nyei mienh oc, hnangv nor nduov zuqc ninh mbuo daaih. Mbuo haiz jiex mienh gorngv jaa-dingh nyei fai oc? Yie haiz ih zanc maaih deix mienh gorngv jaa-dingh leiz-baaix nor, yie haiz gorngv taux mbuo haiz jiex naaic fai oc? Jaa-dingh leiz-baaix nor, ninh gorngv ninh yiem biauv hoqc fai gorngv yiem biauv, yiem jaa-sic, yiem nzumh fai hoqc Ging-Sou wuov nyungc eix leiz aqv, hnangv nor. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo maaih jaa-dingh nyei leiz fai gorngv mbuo maaih jaa-dingh fai mbuo ganh gorqv-zeic yiem mbuo nyei maengc, mbuo caux mienh hoqc fai yiem nzumh fai yiem jaa-sic fai, mv gunv mbuo longc haaix nyungc hoqc fai oc, mbuo zuqc zaah mangc longx nyei yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv taux jienv bun mbuo hnangv nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax njaaux nyei mienh duqv hoqc jiex Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo njaaux yiem jiu-baang nyei fai? Fai ninh mbuo la'guaih mienh la'guaih njaaux, za'gengh oix zuqc zaah longx oc. Mv zeiz nor, hnangv Ki^litv Koiv-Nzou nyei jiu-baang nor, ziex norm jaa-dingh haih lunc nzengc. Ih jaax maaih mienh la'guaih hoqc yiem naaiv yiem wuov daaih oc. Liuz wuov nzunc mbuo la'guaih njaaux Ging-Sou, liuz dongh mienh mv zaah Ging-Sou mienh oc, liuz ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor, liuz ninh mbuo guaih hoqc liuz zoux ninh mbuo lunc nzengc. Yie hnoi-hnoi maaih mienh naaic taux ziex yiemc ziex yiemc Ging-Sou, mv norm dorngx hnangv nor, haiz mienh njaaux hnangv nor, haiz dauh mienh hnangv nor gorngv, haiz dauh mienh hnangv nor gorngv, weic zuqc ninh mbuo ganh mv hiuv duqv Ging-Sou. Ninh mbuo nyei maengc oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei naaiv naaic, ninh mbuo ganh nyei maengc zungv puix zoux gong-mienh oc. Hnangv jiex daaih mbuo hoqc taux nor, ninh mbuo nyei maengc mv puix gong-mienh hnangv Baulo gorngv yiem Tidatc Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc taux juov yiemc nor, mv baac ninh mbuo njaaux. Hnamv mangc gaax, naaiv nyungc zeiv hnangv nor nyei. Naaiv hnamv mangc gaax yiem mbuo ganh maengc. Se gorngv mbuo mingh ndie-sai nyei biauv, se gorngv oc, zoux ndie-sai nyei mienh mv duqv hoqc jiex, ninh mbuo guaih bun ndie meih, mbuo guaih longc nyei fai? Yiem norm baav deic-bung nor, haaix dauh bun ndie ninh mbuo guaih nyanc nyei oc. Maaih mienh yaac hnangv nor nyei. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se gorngv maaih cong-mengh nyei mienh. Maaih cong-mengh nyei mienh oc, zorqv ndie-sai mv maaih, mv duqv hoqc jiex, la'guaih fiev ndie bun meih, ninh mbuo zungv haih. Mv baac zorqv ninh mbuo bun ndie meih, meih fai guaih nyanc? Mv zeiz ndie-sai la'guaih zaah mienh liuz, la'guaih baengc zeiz mv zeiz baac guaih bun ndie meih. Hnangv yie gorngv maaih cong-mengh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih sienx naaic, ninh mbuo yaac mv muangx naaic. Naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem norm da'baav deic-bung hnangv yie gorngv nor, naaic yie mv zeiz gorngv nzengc norm norm deic-bung. Norm baav deic-bung naaic, haaix dauh guaih maaic ndie duqv nyei, haaix dauh guaih bun ndie duqv nyei, haaix dauh gorngv nyungc gorngv nyungc ndie, zoux naaiv zoux nyungc maaih nyei, maaih mienh yaac muangx naaic nyei. Mv baac pou-tong naaic hnangv nor, yie baac yie gorngv naaic maaih cong-mengh nyei jauv. Njaaux Ging-Sou yaac fih hnangv nyei. Njaaux Ging-Sou zungv aengx gauh jienv jiex hnangv ndie-sai jauv, hnangv zorc cie nyei jauv. Haaix nyungc baac meih hoqc nyei jauv naaic maaih zuqc hoqc nyei. Mv hoqc naaic meih mv haih oc. Se gorngv mbuo nyei cie waaic, mbuo daaih naaic yie oc. Yie gorngv, Ov, yie dorh fu'deih topv jienv niouv. Liuz yie zungv mv hiuv duqv cie niouv mv zieqc. Yie gorngv, Ov, naaic mbuo nyei cie battery daic fai oc? Fai gorngv diuh nyungc yie zungv mv hiuv duqv, mv baac yie guaih gaav daaih gorngv oc. Mbuo gorngv mingh zorc naaiv zorc wuov, mbuo zoux nyei fai oc? Mv zeiz oc. Mbuo zuqc dorh mingh bun dongh haih zorc cie nyei mienh zaah liuz, hnangv norm dorngx waaic gengh zuqc zorc, norm dorngx gengh zorc. Mv zeiz nor mbuo guangc mbuo nyaanh, mv zeiz nor mbuo guaih zoux naaiv zoux wuov, guaih mingh caeqv naaiv caeqv wuov, mv zeiz oc. Naaiv jienv nyei oc. Hnangv yie gorngv njaaux Ging-Sou yaac fih hnangv nyei. Njaaux Ging-Sou gauh jienv weic zuqc njaaux Ging-Sou naaic taux lingh wuonh nyei jauv, bun oc njaaux taux mingh tin-dorngh fai deic nyuoqc nyei jauv naaic gauh jienv jiex nyungc. Meih zorc cie dorngc nor, meih zorc dorngc cie nor, meih ndortv deix nyaanh liuz aengx mingh cingv janx zorc ganh norm dorngx duqv nyei. Meih nyanc dorngc ndie nor, zoux meih mongh longh nyei, mv baac da'baav meih mv daic oc, mingh bun ndie-sai bun ganh nyungc ndie daaih nyanc haih zuqc nyei. Mv baac meih njaaux dorngc Ging-Sou, mienh sienx dorngc bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc naaic, hnangv yie gorngv nor, duqv seix liuz tin-dorngh nyei mueiz naaic, mv zeiz hungh heic nyei. Yie hnamv daaih, mbuo norm jiu-baang mienh oc, mbuo mv maaih haaix dauh la'guaih yiem naaiv hoqc naaiv hoqc wuov, Weic zuqc yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo maaih qangx hoqc Ging-Sou longx haic. Mbuo maaih deix mbuo gapv zunv nyei naaiv duqv hoqc duqv Ging-Sou 24 hnyangx aqv. Funx Ging-Sou oc, hnangv Ging-Sou njaaux hnangv Baulo gorngv nor, mbuo maaih deix mbuo zungv benx duqv njaaux nyei mienh weic zuqc mbuo duqv hoqc lauh haic aqv. Baulo mbuox Tidatc oc, ninh gorngv mbuo zuotv jienv ninh mbuo nyei nzuih, zuqc zuotv jienv naaiv nyungc mienh nyei nzuih, bun ninh mbuo sekv mingh oc. Maiv dungx bun ninh mbuo njaaux nyei jauv nduov zuqc mienh, weic zuqc ninh mbuo njaaux jauv bun mienh lunc nzengc. Naaiv nor ih jaax maaih mienh hiuv duqv njaaux jaav leiz nyei mienh, mv daan gorngv ninh mbuo mv zuotv mienh nyei nzuih bun mienh sekv, liemh maiv doic gorngv mbuox mienh gorngv ninh mbuo njaaux jaav nyei leiz. Maaih deix daaux nzuonx corc congh jienv njaaux jaav leiz nyei jauv. Maaih deix corc caux jienv hoqc. Maaih baamh mienh hnangv nor. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh nyei, ndongc haaix zungv oix zuqc bun naaiv deix mienh sekv. Hnangv naaic oc, 12 yiemc, Tidatc Sou 1 zaang 12 yiemc, ninh mbuo Kalitv Mienh ganh maaih dauh douc waac mienh gorngv jiex naaiv deix waac. Kalitv Mienh zanc-zanc gorngv-baeqc, yaac hnangv hieh zoih nor ciouv youc cei youc lueic. Baulo ninh dorh Kalitv koiv-nzou mienh. Baulo gorngv taux norm koiv nyei mienh oc. Liuz ninh gorngv yiem mbuo nyei norm koiv-nzou nyei mienh naaic, maaih dauh mienh maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh gorngv oc, ninh gorngv weic zuqc hnyouv ninh gorngv mbuo nyei fingx mienh naaic, weic mbuo norm koiv-nzou nyei mienh mengh dauh waaic haic. Ninh gorngv mbuo deix mienh naaic, norm dorngx naaic zanc-zanc gorngv-baeqc nyei mienh. Mbuo mv oix yiem laangz, mbuo mv oix yiem jiu-baang, mv oix yiem, norm dorngx mienh kungx gorngv-baeqc hnangv. Douc waac naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv, yiem norm dorngx nyei mienh, yiem naaic Kalitv nyei mienh maaih dauh douc waac mienh. Douc waac naaic maaih eix leiz, joux waac maaih eix leiz gorngv, ninh gorngv, gorngv zaqc nyei, ei jienv gorngv oc. Ninh gorngv mbuo ganh nyei mienh zungv gorngv zaqc nyei. Gorngv taux mbuo naaic gorngv-baeqc nyei mienh. Mbuo naaic hnangv hieh zoih hnangv saeng-kuv nor, mbuo cei yaac lueic gorngv fungc aqv. Kalitv Mienh oc, gorngv zaqc caux zien nyei taux ninh mbuo ganh fingx mienh. Gorngv ninh mbuo naaic zanc-zanc gorngv-baeqc nyei mienh. Mv deix mienh gorngv-baeqc mienh oc, dorh daaih beiv taux oc. Baulo gorngv eix leiz naaic, mbuo ganh nyei fingx mienh zungv gorngv zanc-zanc gorngv-baeqc. Ih zanc oc, mbuo douc nyei mienh, mbuo mv deix zunh jaav leiz mienh beiv taux ninh mbuo, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Mv deix jaav leiz nyei mienh ninh mbuo zanc-zanc gorngv-baeqc, ninh mbuo mv gorngv zien, ninh mbuo gorngv-baeqc nduov ninh mbuo ganh nyei fingx nyei mienh. Mbuo laangz zungv hnangv nor gorngv mbuo mi'aqv. Ih zanc mbuo ndaam mengh sienx Yesu, mbuo aengx hnangv nor zoux, mbuo daaih hnangv nor fih hnangv nyei. Ninh gorngv mbuo naaic gengh hnangv hieh zoih nor, hieh zoih nor ciouv. Eix leiz gorngv saeng-kuv ciouv mv gunv duqv ganh. Orqv fai waaic naaic, ninh gorngv eix leiz naaic, naaiv ninh mbuo hnyouv orqv ninh mbuo waaic hnangv saeng-kuv nyei fiem-fingx oc, weic hnyouv orqv zoux waaic sic zoux ciouv, cuotv daaih yiem juoqc setv caux yiem fiem-fingx caux yiem maengc. Mbuo hnangv saeng-kuv nor oc. Ninh hnangv nor gorngv taux naaic mbuox ninh mbuo, mbuo mv daan hnangv saeng-kuv hnangv, mbuo youc cei yaac lueic. Kalitv koiv-nzou nyei mienh nyei mengh gengh waaic oc. Ei ninh gorngv naaic, mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih hnangv nor zoux. Weic naaiv ninh gorngv douc doz nyei mienh nyei juoqc setv oix zuqc hnangv nor, puix duqv zoux douc doz mienh oix zuqc hnangv nor, gong-mienh hnangv nor, mienh gox mienh oix zuqc hnangv nor oc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mbuo nyei koiv nyei mienh naaic, mbuo gorngv naaic mbuo naaic dongh nyungc nyei juoqc setv, mbuo nyei mengh naaic mv yaauc. Camv nyei oc, mbuo maaih ziex dauh dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei mengh mv yaauc. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Njaaux jaav leiz nyei mienh se mv zeiz Tin-Hungh nyei bou, dongh zoux sic oc, maiv maaih dorngx daanh nyei mienh. Ging-Sou gorngv zoux sic maiv dorngx daanh, mv baac mv deix mienh nor, ninh mbuo yiem naaiv naaic ninh mbuo youc cei youc lueic nor oc. Njaaux jaav leiz nyei mienh aeqv, mv zeiz Tin-Hungh nyei bou. Mv zeiz gorngv, hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo zunh jaav leiz hnangv, weic zuqc ninh mbuo zoux sic oc. Ging-Sou heuc mbuo, mbuo buatc taux ninh gorngv zoux sic maiv dorngx daanh. Ninh gorngv taux jiu-baang mienh gox, mv baac ninh mbuo maaih haaix nyungc daanh oc? Mbuo naaic gorngv-baeqc mienh, mbuo naaic mv daan gorngv ciouv, mbuo lueic, mbuo yaac cei. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv deix naaiv yie mv zuqc porv mengh oc, cei jauv lueic jauv naaic naaic, mbuo mienh haaix dauh hiuv duqv nzengc aqv. Mv baac Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv taux daan cei oc. Ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh liemh nyanc oc, liemh nyanc nyei ga'naaiv zungv oix zuqc nyanc, oix zuqc gunv jienv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc, maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Ninh gorngv taux liemh mbuo nyanc liemh mbuo hopv nyei oc, mbuo zuqc zoux weic taaih Tin-Hungh. Ninh gorngv mv deix Kalitv nyei mienh, ninh mv daan gorngv ninh mbuo hnangv saeng-kuv nyei sic hnangv, Ninh mbuo cei jauv, ninh mbuo lueic jauv naaic maiv dorngx gorngv orqc. Lueic naaic, lueic weic ziex nyungc nyei, lueic zoux ziex nyungc nyei, mv zuqc porv mengh. Tidatc Sou da'1 zaang 13 yiemc. Ninh gorngv nyei waac za'gengh zien nyei. Baulo gorngv, mv dauh douc waac nyei mienh, mv dauh Ki^litv Koiv-Nzou maaih cong-mengh nyei mienh gorngv taux mbuo nyei fingx naaic zien nyei. Weic naaiv meih oix zuqc hniev-hniev nyei gorngv ninh mbuo, weic bun ninh mbuo sienx wuonv zien doz. Zoux haaix nyungc oix zuqc gorngv hemx deix mienh? Zoux haaix nyungc zuqc gorngv deix jaav zunh doz mienh? Gorngv liemh mbuo zuqc mbuo mangc piex ninh mbuo fai oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mienh douc jaav nyei oc, gorngv jaav nyei naaic, mbuo caux mbuo gorngv waac naaic, mbuo gorngv weic haaix nyungc mbuo gorngv, o, naaic jaav zunh doz mienh. Mbuo gorngv ki nduov fai? Mv baac Baulo gorngv mbuo gorngv hniev-hniev gorngv ninh mbuo weic oix bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Baulo gorngv Ki^litv nyei mienh gorngv taux ninh mbuo ganh nyei fingx nyei waac naaic zien nyei. Weic naaiv Tidatc oix zuqc hniev-hniev nyei gorngv ninh mbuo, gorngv njaaux jaav leiz nyei mienh. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor nyei, weic bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx wuonv zien doz. Hniev-hniev nyei gorngv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zorc ninh mbuo. Mv zeiz gorngv kungx hemx ninh mbuo, mv baac weic zorc ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx zien leiz. Weic zuqc hnangv nor oc, Janx-Gikc waac faan benx Janx waac. Janx nyei waac naaic, Janx-Gikc waac faan daaih benx Meiv-Guoqv waac naaic, rebuke fai gorngv reprimand oc. Mienh waac gorngv naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv nor, hniev-hniev nor, hniev-hniev naaic haaix nyungc oc? Mv maaih dauh gengh hiuv duqv hniev-hniev naaic haaix nyungc. Maaih eix leiz gorngv, Janx nyei waac hnangv nor, Janx-Gikc waac naaic, hniev-hniev naaic dorh cuotv njang. Eix leiz hnangv nor faan cuotv daaih dorh cuotv njang, weic bun mienh haih hiuv duqv zien leiz oc. Dorh ninh mbuo cuotv njang weic biux mengh bingx jienv nyei ga'naaiv. Zunh jaav leiz mienh naaic, ninh mbuo yiem hmuangx nyei, mbuo zuqc dorh ninh mbuo cuotv njang daaih. Ninh mbuo njaaux nyei oc, bingx jienv bun mienh hiuv duqv zien, mbuo zuqc dorh ninh mbuo hiuv duqv zien, weic bun mienh haih hiuv duqv zien daaih. Ninh mbuo bingx jienv oc, bingx jienv biux mengh, bingx jienv nyei ga'naaiv, mbuo zuqc bun mienh hiuv duqv zien daaih. Hniev-hniev joux waac eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo mienh nyei waac gorngv haaix nyungc yie mv hiuv oc, mv baac yie zuotc jienv mienh waac gorngv aqv. Hniev-hniev nyei gorngv naaic weic mienh haih zieqv duqv ninh mbuo dorngc liuz goiv hnyouv nzuonx daaih zoux zuqc. Njaaux jaav leiz nyei mienh haih maaih deix oc, naaiv naaic hnangv nor, njaaux jaav leiz nyei mienh naaic haih maaih deix mv hiuv duqv zien oc, njaaux dorngc yaac maaih nyei. Mv nyungc mienh se gorngv mbuo hniev-hniev nyei gorngv weic bun ninh mbuo haih nzuonx daaih sienx wuonv zien doz, fai gorngv maaih eix leiz gorngv mbuo haih dorh yiem hmuangx nyei cuotv daaih yiem njang nyei oc. Ninh mbuo yiem hmuangx mbuo dorh ninh cuotv njang, mbuo mbuox ninh gorngv mbuo njaaux naaic dorngc, mv doix-diuc Ging-Sou. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo njaaux dorngc Ging-Sou nyei mienh nor, meih gorngv mbuox ninh mbuo naaic, ninh mbuo njaaux dorngc nor, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh gorngv, O, yie hnangv nor yie mv bieqc hnyouv nzengc, hnangv nor yie njaaux zuqc nyei mingh douc. Hnangv nor nor ninh mbuo dongh nyungc mienh nor, ninh mbuo mv zeiz baac baac zunh jaav leiz nyei mienh. Ninh mbuo njaaux dorngc hnangv. Nyungc mienh naaiv ninh mbuo hniev-hniev nyei gorngv ninh mbuo nor, njaaux jaav leiz mienh hniev-hniev gorngv ninh mbuo nor, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo njaaux dorngc nor, ninh mbuo nzuonx daaih njaaux zien nyei. Liuz mv deix mienh hnangv nor oc. Mv baac maaih mienh dongh ninh mbuo njaaux jaav leiz mienh, mbuo gorngv ninh mbuo, hniev-hniev gorngv ninh mbuo, Janx nyei waac hnangv yie gorngv nor, weic bun ninh mbuo haih hiuv duqv zien. Maaih eix leiz gorngv dorh ninh mbuo cuotv njang daaih weic biux mengh bingx jienv nyei ga'naaiv. Ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zien oc, mbuo njaaux ninh taux zien leiz Ging-Sou, mv doix-diuc Ging-Sou, mbuo njaaux ninh doix-diuc liuz, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo doix-dekc meih. Ninh mbuo mv goiv hnyouv, ninh mbuo doix-dekc, ninh mbuo ngaengc jienv meih njaaux nyei, mv daan hnangv corc gorngv meih, bun cing oc, ninh mbuo mv zeiz ca'bouc njaaux dorngc, mv baac ninh mbuo baac baac njaaux dorngc dongh nyungc mienh oc, meih zuqc simv jienv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv baac baac njaaux jaav leiz nyei doz nduov mienh, hniev-hniev gorngv ninh mbuo oc, ninh mbuo corc doix-dekc zien leiz caux meih nzaeng, bun cing nyungc mienh naaiv, meih zuqc simv jienv daan hnangv oc, yaac oix zuqc mbuox jiu-baang mienh simv jienv oc. Naaiv meih mv hiuv duqv nor hnangv nor, njaaux jaav leiz nyei mienh, naaiv Janx nyei waac gorngv hnangv bingv nor aqv. Yie mv longc jiex bingv, yie hoqc taux hnangv oc. Bingv naaic bingx jienv bieqc. Maaih camv nyei, ninh gorngv taux bingv naaic beiv taux bingx jienv bieqc liuz ziouc buangv nzengc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang da'9 yiemc gorngv, diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc. Naaiv se dorh jiu-baang nyei yietc nyungc gong oc. Dorh jiu-baang mienh nyei yietc nyungc gong. Mv dungx bun jaav zunh doz mienh maaih qangx haih njaaux jaav yiem jiu-baang, ziouc mv zuqc bingv hnangv buangv nzengc yiem njuov nor. Jienv jiex nyei dangv naaic hnangv nor. Weic naaiv njaaux sou yiem mbuo nyei jiu-baang mienh oc, ninh mbuo zuqc sienx Ging-Sou, ninh mbuo zuqc ei Ging-Sou. Mv zeiz gorngv haaix dauh guaih njaaux nzengc oc. Mv gunv gorngv Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei heuc mbuo douc doz nyei mienh jiex jauv mbuo zuqc zipv nyei, mv baac mbuo zuqc zipv dongh ninh mbuo ei jienv Ging-Sou douc nyei mienh. Corc mv ei Ging-Sou naaic mbuo mv haih zipv oc. Corc mbuo zipv mbuo maaih buonc caux ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Weic naaiv jienv oc, Janx nyei waac gorngv cing-nzengc nyei doz, wuonv nyei doz naaic jienv nyei, mbuo gengh zuqc goux longx nyei. Yiem 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 2 yiemc hnangv naaiv gorngv, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux, porv bun mienh mengh baeqc, gorngv hemx kuinx mienh. Mbuo buatc Ging-Sou nyei maaih ziex setv nyei. Mbuo zuqc porv Ging-Sou mengh nyei bun mienh haih bieqc hnyouv. Ging-Sou nyei waac haih hemx mienh. Maaih deix Ging-Sou nyei waac haih kuinx mienh. Meih zoux zuiz, Ging-Sou nyei waac daaih hemx meih aqv. Corc meih, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc corc mbuo zoux horpc nyei jauv ninh orn mbuo, corc mbuo mingh pien ninh kuinx mbuo. Mbuo daaih buoqc zaangc hnangv nor, norm-norm buoqc zaangc naaic mbuo zuqc mbuo nyei hnyouv zuqc hnangv nor. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux. Maaih mienh douc doz naaic mbuo haiz taux gorngv, o, mv deix waac gengh njaaux mbuo longx haic, orn mbuo nyei hnyouv. Mienh porv daaih naaic hnangv nor, mv baac mbuo zoux zuiz daaih haaix jangx mienh gorngv taux mbuo, weic zuqc yie mv hiuv duqv mbuo zoux nyei. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mbuo zoux nyei nyungc nzengc. Mbuo hnamv nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo mingh, mbuo mangc, mbuo zoux nyei, mv maaih yietc nyungc bingx duqv mbuox Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv, mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux mbungv-fim mbungv-daux. Corc mbuo zoux wuov buoqv ndau, mingh taux wuov buoqv horngh, mbuo hnangv nor zoux naaic, Tin-Hungh nyei waac haih hnangv nor zoux, hemx mbuo. Mv baac corc mbuo gengh zoux ninh naamh nyouz nyei mienh, Tin-Hungh waac hemx mbuo, hemx mbuo weic bun mbuo oix nzuonx daaih zoux longx nyei sic. Hnangv mbuo zoux domh mienh nyei mienh nor, mbuo hemx mbuo fu'jueiv, mv zeiz gorngv mbuo nzorng mbuo fu'jueiv, mbuo hnamv gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hemx ninh mbuo weic zuqc oix ninh mbuo zoux longx nyei sic. Mbuo kuinx ninh mbuo weic zuqc mbuo oix ninh mbuo yangh horpc nyei jauv. Tidatc Sou 1 zaang 14 yiemc, maiv muangx Yiutai Mienh nyei gouv-laic, fai wuov deix maiv gan zien leiz nyei mienh benx daaih nyei leiz. Ninh gorngv eix leiz naaic, Baulo mbuox Tidatc heuc Kilisv koiv-nzou nyei mienh maiv dungx muangx Yiutai Mienh nyei gouv-laic. Gouv-laic fai gorngv fable oc. Hnangv Baulo gorngv yiem 1 Ti^mo^tai Sou 1 zaang 4 yiemc gorngv, oix zuqc mbuox ninh mbuo guangc. Hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai, oix zuqc mbuox ninh mbuo guangc, maiv dungx bun hnyouv nzamc loz-hnoi nyei gouv-laic caux loz-hnoi ong-taaix nyei douh zong, maiv haih jomc, doic jiex doic nyei mbuox. Naaiv deix sic kungx zoux gorn bun mienh nzaeng mingh. Ninh gorngv nzaeng mingh nzaeng daaih hnangv, maiv tengx mienh sienx longx, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv yie gorngv mbuo sienx Yesu mienh haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Sienx Yesu nyei mienh oc, maaih camv nyei, mbuo nyei fingx, mbuo nyei jauv, mbuo zuqc jangx jienv nyei. Mv baac maaih camv mbuo gengh zuqc guangc. Gouv-laic se mv zien nyei oc. Gouv-laic naaic mv zien nyei, mv doix-diuc nyei, maiv maaih gorn-ndoqv nyei. Mbuo se gouv oc, gorngv gouv naaic. Mv baac mbuo baamh mienh maaih camv sienx Yesu mienh oc, mienh zoux gouv daaih nor, ninh mbuo oix muangx gorngv mv fungc aqv. Mv baac mienh njaaux zien leiz nor, ninh mbuo mv oix muangx. Weic zuqc hnyouv oc, weic zuqc zuiz-mienh naaic mbuo daaih hnangv nor. Mv dungx muangx, ninh gorngv maiv dungx muangx maiv gan zien leiz nyei mienh benx daaih nyei leiz-latc. Corc mbuo doqc Ko^lo^si Sou 2 zaang 20 yiemc mingh taux 25 yiemc gorngv duqv mengh gorx porv mengh mbuox mbuo zoux haaix nyungc maiv dungx muangx dongh mienh mv gan Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nyei leiz. Maaih mienh ninh mbuo ganh mv ei Tin-Hungh, ninh mbuo ganh mv muangx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, O, zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux. Meih ganh mv buoqc zaangc, meih mv haih mbuox mienh buoqc zaangc. Meih ganh mv nyei nor mv zoux cing-nzengc, meih mv haih mbuox mienh zoux cing-nzengc. Hnangv Yesu gorngv, ganh maaih nqanx ndiangx, mv haih mbuox mienh tengx mienh ban la'fapv. Weic zuqc naaic se mv zeiz Tin-Hungh nyei waac oc. Ninh mbuo ganh cuotv daaih nyei waac, ninh mbuo ganh zoux cuotv daaih. Mv deix mv jiex gaatv fai Yiutai Mienh, ninh mbuo maaih ziex diuh lingc, ziex diuh leiz. Ninh mbuo ganh hnamv daaih liuz, ninh mbuo zoux cuotv leiz daaih heuc mienh gan, mv baac ninh mbuo zungv ei Ging-Sou. Baulo hnamv jienv gorngv, se gorngv Tidatc hieh hniev nyei gorngv taux mv deix Yiutai Mienh nor, ninh mbuo daaih mv deix mv norm koiv-nzou nyei mienh nor, daaih ninh mbuo mv muangx gouv-laic, daaih ninh mbuo mv muangx mv zien nyei jauv, mv muangx mienh la'guaih njaaux jaav nyei jauv. Mbuo sienx hnangv nor nyei fai? Hnamv daaih se gorngv mienh dorh mbuo yiem hmuangx cuotv njang daaih, bun mbuo buatc njang nyei sic, buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, nor mbuo hnamv daaih mv fingx mienh, Kilisv koiv-nzou mienh hnangv haaix nor oc. Ih jaax ni mbuo hnamv daaih, mv daan gorngv yiem Kilisv koiv-nzou nyei mienh, doic jiex doic, mv gunv haaix fingx mienh, yiem haaix norm dorngx, mv gunv gorngv yiem koiv-nzou fai ni, yiem Meiv Guoqv deic-bung fai ni, yiem ganh norm guoqv fai ni oc, Weic zuiz nyei mienh nyei juoqc setv caux zuiz nyei mienh nyei fiem-fingx, zien waac mbuox mienh naaic, mienh ndaaih mv nangc oix muangx. Mv baac jaav nyei waac mbuox mienh fai gorngv Saadaan nduov mienh naaic, mienh muangx mv gaux. Naaiv mbuo mangc taux daauv doix mienh daaih hnangv nor. Daauh doix mienh oc, Tin-Hungh ndongc wuov longx, hnoi-hnoi caux ninh mbuo jiu tong, mbuox ninh mbuo mv dungx nyanc mv zungh biouv, yietc zungv biouv nzueic fih hnangv, mv zungh biouv mv dungx nyanc weic zuqc meih oix zuqc muangx waac yie hnangv nor hatc mbuox meih. Mienv daaih gorngv nyanc duqv nyei lorqc, mv daic. Ninh mbuo ziouc nyanc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, doix-doix mienh hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac naaic, mienh mv muangx. Saadaan longc mienh gorngv gouv oc, gorngv jaav nyei, mienh muangx muangx mv gaux, jaax douc mv hingh. Corc mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo nzuonx mingh naaic mbuo douc haaix nyungc mbuo haiz naaic, mbuo haiz zien doz liuz Tin-Hungh waac liuz mbuo douc mbuox mienh fai mbuo haiz diuh nyungc mbuo douc mbuox mienh? Mv zeiz nyei jauv mbuo oix douc mbuox mienh fai oc? Yiem mbuo deic-bung naaiv yie mv zuqc gorngv taux mangc lungh ndiev mangc jaa-sic oc. Haaix nyungc mv zien mv jaav nor nduqc dangh buangv nzengc lungh ndiev mi'aqv. Haaix nyungc zien nor, mienh mv guen mv goux nyei. Yiem Aa^ndam caux Haawaa yaac hnangv nor, yiem Kilitv Koiv-Nzou yaac hnangv nor, yiem Iu-Mienh, yiem I^gitv lungh ndiev ih jaax hnoi yaac hnangv nor. Mbuo mangc taux haaix nyungc dongh mv zien nor, mbuo haiz nduqc dangh hnangv gormx nzengc mbuo mienh nyei fingx. Mbuo mienh naaic fingx zoqc nyei naaiv lungh ndiev oc. Haaix nyungc mv zien naaiv yiem haaix norm dorngx baac nziaaux zungv buonc mv gaengh taux ganh norm guoqv, mv baac waac sing taux wuov mi'aqv, zunh taux wuov mi'aqv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tidatc Sou 1 zaang 15 yiemc gorngv, cing-nzengc nyei mienh funx nyungc-nyungc se cing-nzengc, mv baac waaic nyei, maiv sienx nyei mienh funx nyungc-nyungc zungv waaic, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv caux laangh fim zungv waaic nzengc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv yie porv camv nyei weic zuqc maaih mienh camv gorngv bieqc hnyouv dorngc mv yiemc Ging-Sou. Ninh mv bieqc hnyouv Ging-Sou daaih nongc dorngc. Maaih mienh mv bieqc hnyouv yiemc Ging-Sou, dorh mv yiemc Ging-Sou daaih jaiv dongh ninh mbuo zoux waaic nyei sic, jaiv dongh ninh mbuo zoux mv cing-nzengc nyei sic. Ninh gorngv, O, cing-nzengc nyei mienh haaix nyungc funx cing-nzengc? Hnangv nor naaic, hnangv nor mbuo zoux haaix nyungc funx cing-nzengc nyei? Hnangv nor yie naaic gaax mbuo, yiem naaiv baamh gen naaiv haaix nyungc mienh benx cing-nzengc nyei mienh? Hnangv haaix nor haih duqv cing-nzengc? Cing-nzengc nyei mienh funx nyungc-nyungc se cing-nzengc. Baulo gorngv taux nyanc nyei leiz-fingx hnangv. Gorngv taux ninh mbuo fingx naaic nyanc nyei jauv oc, ninh gorngv nyei se mv zeiz gorngv nyanc bieqc hnangv Yesu gorngv nor, mv zeiz gorngv nyanc bieqc zoux maaih maaih uix, mv baac gorngv cuotv zoux maaih maaih uix. Baulo gorngv taux jaav zunh doz mienh yiem Kilitv Koiv-Nzou nyei jiu-baang da'yietv ninh gorngv ninh mbuo nyei hnyouv caux laangh fim yietc zungv waaic nzengc mingh. Weic zuqc ninh mbuo laangh fim caux ninh mbuo nyei hnyouv waaic oc, ninh mbuo ziangh nyei maengc oc, se hnangv gorngv mbuo mangc taux naaiv ninh gorngv, ninh mbuo ziangh gu'nyuoz naaic orqv nzengc naaic. Ninh mbuo naaic beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh gu'nyuoz naaic hnangv nor, weic ninh mbuo nyei, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo fioux ga'nyiec, ndongc haaix fioux ga'nyiec baac, se gorngv ninh mbuo gu'nyuoz mv cing-nzengc naaic, ga'nyiec fioux ndongc haaix yaac mv cing-nzengc. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Mv daan hnangv gorngv, bun mbuo mangc taux ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc yiem ga'nyiec haih zoux bun gu'nyuoz cing-nzengc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv mv zeiz Singx Lingh zoux gong yiem gu'nyuoz naaic, ga'nyiec naaic oc, mv zeiz gorngv oc, mbuo haih simv haaix nyungc liuz bun mbuo gu'nyuoz haih cing-nzengc. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh gorngv, O, yie simv naaiv, yie simv wuov daaih haih fioux ganh cing-nzengc. Cuotv liuz Tin-Hungh fioux meih cing-nzengc yiem gu'nyuoz naaic, ga'nyiec nyei ga'naaiv naaic oc, mv haih zoux gu'nyuoz cing-nzengc. Mv baac mv maaih eix leiz gorngv oc, hnangv naaic mbuo mv zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Gu'nyuoz maiv cing-nzengc, zoux bun ga'nyiec nyungc-nyungc mv cing-nzengc. Eix leiz naaic hnangv nor, zorqv yie zunv gorngv naaic hnangv nor oc. Zorqv gu'nyuoz mv cing-nzengc, zoux bun ga'nyiec nyungc-nyungc maiv cing-nzengc. Mv baac zorqv gu'nyuoz cing-nzengc nor, ga'nyiec naaic maaih ziex nyungc nyei, mv baac mbuo haih fioux nyei. Maaih eix leiz gorngv naaiv camv nyei oc, yiem mbuo sienx Yesu mienh maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, yiem waaic jiex nyei deic-bung, orqv jiex nyei deic-bung, waaic jiex nyei laangz, orqv jiex nyei laangz, mv baac mbuo haih zoux cing-nzengc nyei. Mbuo haih ginv zoux cing-nzengc, mv gunv ga'nyiec hnangv nor baac, ninh mbuo mv haih guoqv zuqc meih, se gorngv meih ginv zoux. Mv gunv gorngv lungh ndiev mienh zoux hnangv Noyaa caux ninh hmuangv doic nor oc. Lungh ndiev mienh ginv maiv muangx Tin-Hungh. Ninh ganh caux ninh hmuangv doic ginv muangx Tin-Hungh nyei, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Noyaa hnangv nor, Noyaa nyei maengc hnangv nor. Mbuo buatc fih hnangv nyei oc, hnangv wuov deix cuotv wuov deic-bung, cuotv I^yipv Deic-Bung oc, maaih ziex ziux mienh, ziex million mienh. Yietc zungv mienh oc, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh. Maaih Yo^su^waa caux Kaalepv i dauh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo nyei hnyouv se ganh nyungc, maiv hnangv wuov deix mienh nyei hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo duqv siang-hnyouv nyei mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor hnangv. Mv zeiz gorngv meih fiev fungx haaix nyungc baac meih funx cing-nzengc nor cing-nzengc, funx mv cing-nzengc nor mv cing-nzengc, mv zeiz oc. Naaic mv zeiz eix leiz hnangv nor. Weic zuqc maaih deix mienh mbuo laaic duqv hnangv nor. Tidatc Sou da'1 zaang 16 yiemc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo gengh mv hiuv duqv ninh. Ninh mbuo se mienh youx mienh, maiv muangx waac yaac maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic, maiv puix zoux mienh gox, maiv puix zoux douc waac mienh, maiv puix zoux dorh jiu-baang mienh. Eix leiz naaic hnangv nor. Mv deix jaav zunh doz mienh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. M'daaih hnangv ih jaax nor, maaih mienh camv nyei gorngv, O, yie mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac ninh mbuo zoux sic bun cing, ninh mbuo zungv mv sienx, ninh mbuo zungv mv ei Ging-Sou oc. Meih haaix nor gorngv meih sienx mv baac dongh meih mv ei naaic hnangv nor? Meih gorngv meih hiuv duqv mv baac meih mv ei naaic hnangv nor haaix? Hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv deix mienh aah, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei, ninh mbuo nyiemc gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo mienh nyei waac ih jaax gorngv ndaam mengh gorngv sienx Yesu nyei. Hnangv Giritv Koiv-Nzou njaaux jaav leiz naaiv deix mienh oc. Ninh gorngv ninh mbuo, Ging-Sou ninh gorngv naaiv deix njaaux jaav leiz nyei mienh yiem jiu-baang naaiv, ninh mbuo hnangv nor. Ninh gorngv ninh hiuv duqv nyei, mv baac ninh mv ei, ninh mv muangx Tin-Hungh waac. Naaiv mv siang nyei, mv zeiz gorngv, O, ih zanc maaih nyungc mienh, zinh ndaangc jiu-baang kov jiez gorn daaih maaih nyungc mienh, maaih zien nyei cuotv daaih, daaih maaih jaav, mv baac ninh mbuo zoux sic bun cing ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, hnangv Saadaan mienv nyei hungh nor. Ging-Sou ninh gorngv, Yaagorpc Sou da'2 zaang 19 yiemc gorngv, Meih sienx kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Yaagorpc gorngv taux naaiv deix mienh oc, ninh mbuo mienh, Mbuo sienx gorngv oc, maaih Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Liemh mienv yaac sienx gamh nziex sin zinx nzengc. Ninh gorngv Saadaan mienv nyei hungh yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu. Mienv nyei hungh sienx gorngv maaih Yesu nyei. Mv daan hnangv, mienv nyei hungh duqv buatc Tin-Hungh. Mienv nyei hungh yiem Tin-Hungh nza'hmien zinh ndaangc. Saadaan njang-laangc jiex nyei fin-mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, yiem Tin-Hungh nza'hmien, ninh oix mienh zaangc ninh hnangv mienh zaangc Tin-Hungh nor, ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Ninh mv ei Tin-Hungh, ninh zoux nyei sic bun cing ninh doix-dekc. Yesu ganh gorngv mbiaauc, Meih mbuo se mienv nyei naamh nyouz, weic zuqc yiem gorn mbuo daaih nzorng, mbuo daaih daix, mbuo daaih doix-dekc. Mbuo buatc mienv zoux haaix nyungc? Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx nyanc, mienv gorngv nyanc duqv nyei. Mienv naaic yiem gorn taux ih zanc oc, ninh nyei gong naaic ninh aaux Tin-Hungh nyei waac, ninh niouv Tin-Hungh nyei waac. Janx nyei waac naaic hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei waac zaqc nyei oc, mv baac ninh niouv daaih nduov mienh hnangv nor. Weic naaic Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei oc, maaih mienh hiuv duqv Tin-Hungh yiem m'nqorngv-famv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh yiem hnyouv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, maaih mienh camv hiuv duqv Tin-Hungh yiem m'nqorngv-famv nyei, mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh yiem hnyouv. Hiuv duqv Yesu zoux Ziouv nyei mienh, Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc nyei mienh naaic mv fih hnangv oc. Hiuv duqv Yesu zoux Ziouv caux maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc naaic mv fih hnangv. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'4 yiemc porv mengh, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Eix leiz gorngv, mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo mv ei Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv-baeqc mienh. Naaic mv zeiz yie gorngv oc, naaic Ging-Sou nyei waac gorngv. Haaix dauh mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv mengh nyei, mv baac meih mv zoux naaic oc, meih zoux doix-dekc naaic. Ging-Sou gorngv naaic gorngv-baeqc mienh, meih mv zeiz sienx Yesu mienh. Maaih mienh camv nyei oc, mv gorngv haaix dauh mienh baac yie, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, nzamc liuz mv deix zioux zoux waac, zoux nyei sic doix-dekc gorngv Ging-Sou, mv baac ninh gorngv naaic ninh mbuo Yesu mienh. Maiv haih gorngv naaic nyei, mv baac Yesu haih gorngv, gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv meih, mbuo zoux orqv sic nyei mienh. Matv^tai Sou da'7 zaang wuov ninh hnangv nor gorngv. Ih zanc mbuo haih hnangv nor gorngv oc, mv baac nqa'haav Yesu oix hnangv nor gorngv. Zunh jaav leiz naaiv deix mienh oc, ninh mbuo benx jiex gaatv nyei Yiutai Mienh. Ninh mbuo se mienh youx mienh oc, mbuo mienh waac gorngv mienh youx mienh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, yaac mv puix zoux haaix nyungc kuv sic nyei mienh. Mbuo mienh waac gorngv duqv mengh gorngv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo mv puix duqv zoux jiu-baang nyei gong-mienh, douc doz mienh, jiu-baang nyei mienh gox. Mv puix duqv zoux haaix nyungc sic, mv baac maaih deix ninh corc njaaux nyei. Zien sienx fim yiem Tin-Hungh naaic biux mengh yiem mbuo zoux nyei kuv sic, ziangh nyei maengc. Maiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ninh mbuo gorngv-baeqc nduov ninh mbuo ganh. Maaih deix gorngv-baeqc nduov mienh caux jienv. Liuz maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv oc. Ging-Sou nyei waac gorngv taux cong-mengh haih samx duqv cuotv zuqc caux aav lamh zuqc nyei. Mv zeiz gorngv kungx samx duqv cuotv zuqc caux dorngc hnangv. Maaih camv nyei oc, mv deix njaaux jaav nyei mienh naaic, ninh mv zeiz gorngv gorngv dorngc nzengc. Se gorngv ninh mbuo gorngv yietc zungv dorngc nzengc Ging-Sou naaic, mv maaih haaix dauh muangx. Mv baac hnangv Janx nyei waac gorngv lorqc, mongh daic. Mongh daic mv baac ih hnoi zuqc i nzunc nor, meih hiuv duqv nyei oc. A'ndorm nyei mongh mv daic, ninh mbuo tiuv liuz ziangh hoc oc, yie mbuo mangc buatc dorngc mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei mong battery daic mingh, mbuo mv dorh mingh tiuv, mbuo guangc jienv wuov, mv baac norm mong naaic yietc hnoi zuqc i nzunc nyei. Njaaux jaav leiz mienh yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Gorngv zuqc deix nyei lorqc, zuqc deix mv zuqc deix nyei. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mouz deic, ninh mbuo ziangh nyei maengc mv doix-diuc Ging-Sou daaih. Ninh mbuo laangh fim, ninh mbuo nyei maengc, mv gunv gorngv ga'nyiec, weic zuqc gu'nyuoz oc, ga'nyiec nor dorh zingh daaih yienc, mv baac mv haih yienc dongh gu'nyuoz nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, yiem naaiv Tidatc Sou mv buonv sou naaiv. Tidatc mv buonv sou njaaux mbuo, mbuo sienx nyei biux mengh yiem mbuo ziangh nyei. Yiem Tidatc mv buonv sou njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih kuv dorh jiu-baang mienh, puix duqv zoux jiu-baang mienh, maaih kuv dorh jiu-baang mienh. Dieh norm buoqc zaangc mbuo borqv jienv hoqc taux kuv, mv daan gorngv kuv dorh jiu-baang mienh hnangv, mv baac zuqc maaih kuv jiu-baang mienh, kuv hmuangv doic. Mbuo buatc taux ziex setv nyei mienh gox mienh, mienh lunx mienh, mbuo yaac zuqc maaih kuv baeqc fingx weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Ging-Sou nyei mienh oix zuqc biux mengh yiem mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv oc, zoux jiu-baang nyei mienh gox, zoux jiu-baang douc doz mienh, gong-mienh nyei maengc, ninh mbuo njaaux nyei oix zuqc doix-diuc Ziouv nyei waac. Naaiv jienv haic oc. Sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu yiem Ging-Sou se mv zeiz gorngv oc, hnangv haaix sienx yaac duqv. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, O, mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor sienx yaac duqv nyei, mingh haaix dauh duqv nyei. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux taux oc. Naaic mv zeiz hnangv nor. Haaix nyungc mienh la'guaih njaaux yaac duqv nyei, la'guaih ziangh yaac duqv nyei, la'guaih muangx yaac duqv nyei. Haaix nyungc mbuo la'guaih muangx duqv nyei? Weic zuqc haaix nyungc oc? Muangx zunh jaav leiz nyei mienh sienx dorngc. Sienx dorngc nyei mienh mv haih zoux horpc Tin-Hungh. Sienx dorngc mienh ziouc zoux dorngc. Zoux dorngc naaic haaix nyungc oc? Zuiz jaax-zinh se bun mienh zuqc daic. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Weic naaiv mv zeiz gorngv, O, mbuo la'guaih mingh haaix dauh duqv nyei, la'guaih haaix nor sienx duqv, la'guaih haaix nyungc. Mbuo mv haih zoux dorngc. Mbuo mv haih zoux zuqc se gorngv mbuo sienx dorngc nyei jauv. Njaaux maaih gorn-buonv nyei doz nyei mienh oc, bun mienh haih sienx wuonv weic bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv gorqv, muangx mienh njaaux jaav hoic maengc, bun jaa-dingh lunc oc. Baulo se daaih mbuox Tidatc, zorqv ga'naaiv zuotv jienv ninh mbuo nzuih, hnangv saeng-kuv zorqv maaz nor, zorqv ga'naaiv fatv jienv ninh mbuo nzuih. Weic zuqc haaix nyungc gorngv duqv ndongc naaiv hniev hniev nyei? Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv bun jaa-dingh lunc. Mv zeiz gorngv bun jaa-dingh lunc mienh bun nzaanx, hmuangv doic bun nzaanx, mv zeiz oc. Bun mienh leih go Tin-Hungh, lunc hnangv nor, leih go Tin-Hungh, bun mbuo ndortv oc ninh mbuo sienx fim nyei jauv. Muangx mienh njaaux jaav naaic, mv daan gorngv hoic ninh mbuo maengc ndortv ziex nyungc. Yangh dorngc jauv nyei mienh, mv gunv jauv ndongc haaix naaiv, mbuo, yie sienx gorngv, yie gorngv jiex nyei, se gorngv mbuo yangh dorngc jauv nyei mienh hnangv mbuo yangh longc zaux fai oc, mbuo yangh zaux nyei mienh, yangh dorngc jauv nyei mienh, mv gunv yangh nyei jauv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix kuh yangh, mv baac mv haih mingh duqv taux dorngx. Mbuo muangx dorngc jaav zunh doz mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv kuh muangx gorx fai gorngv nduqc wuov gaam, gorngv nduqc wuov yuoqc, mv baac oc, naaic mv haih zeiz dongh wuov mbuo mv haih yangh deic nyuoqc nyei jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yangh deic nyuoqc nyei jauv naaic daaih mingh taux deic nyuoqc hnangv, mv haih mingh taux tin-dorngh. Muangx jaav zunh doz mienh, mv gunv ninh mbuo gorngv ndongc haaix kuh muangx, ndongc haaix gaam oc, haih bun mbuo gorngv ndongc haaix ngorc fai dongh mbuo oix muangx nyei, weic zuqc ninh mbuo gorngv naaic mv maaih gorn-ndoqv, mv maaih gorn-buonv oc, bun mbuo sienx dorngc, mv haih sienx duqv horpc. Mbuo baamh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, maaih ninh nyei fangx zeiv bun mbuo haih ginv. Yietc nyungc mbuo baamh mienh caux saeng-kuv Tin-Hungh zeix daaih nor, yietc nyungc ganh nyungc naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Cuotv liuz mbuo baamh mienh mv maaih yietc nyungc maaih Tin-Hungh fangx zeiv. Maaih Tin-Hungh fangx zeiv nyei mienh bun mbuo haih ginv, ginv muangx, ginv sienx. Mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh, haih ginv sienx Tin-Hungh. Mv baac mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo haih ginv nyei. Mouz laanh mienh, mbuo haih ginv muangx haaix dauh gorngv mbuox mbuo, ginv sienx haaix nyungc yiem mbuo maengc mbuo haih nyei. Mv baac meih mbuo maiv haih yienc dongh mbuo ginv liuz nyei jaax-zinh. Janx nyei waac gorngv consequence. Mbuo maiv haih ginv yienc dongh mbuo ginv liuz nyei jaax-zinh. Se gorngv mbuo duqv ginv liuz nor, maiv haih yienc jaax-zinh hnangv nyungc zeiv oc. Aa^ndam caux Haawaa, Ninh mbuo haih ginv oc, Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx nyanc, nyanc liuz daic. Mienh gorngv nyanc mv daic lorqc, naaic Tin-Hungh mv oix bun meih hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc, naaic Tin-Hungh mv oix bun meih duqv longx hnangv. Mienh hnangv nduov, ninh mbuo haih ginv nyei. Mv baac ninh mbuo ginv liuz oc, ninh mbuo ginv liuz naaic mv haih yienc ninh mbuo ginv nyei jaax-zinh. Ninh mbuo ginv nyanc liuz ninh mbuo zuqc daic. Mv daan gorngv ninh mbuo sin zuqc daic, ninh mbuo zuqc leih go Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc zunc cuotv yiem wuov huingx. Mbuo buatc taux naaiv mengh nyei oc, ginv muangx Ziouv nyei waac nyei gong-mienh douc nyei leiz, fai gorngv mbuo haih ginv muangx Ziouv nyei gong-mienh douc Tin-Hungh nyei waac, fai mbuo haih ginv muangx jaav zunh doz mienh njaaux jaav nyei leiz. Meih ginv nyei meih ganh ndaam-dorng. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, kungx zien leiz haih bungx nqoi mbuo. Yo^han Sou 8 zaang 32 yiemc hnangv nor. Weic naaiv gengh longx haic oc, bun mbuo mangc taux. Mbuo hoqc taux naaiv naaic mv zeiz za'bouc. Mbuo hoqc taux naaiv naaic weic bun mbuo oix hiuv duqv dorh ih hnoi mbuo gorngv nyei oc. Tidatc mv buonv sou se jienv weic zuqc jiu-baang se Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh nyei jiu-baang maaih douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, maaih wangc siangx nyei jiu-baang mienh, maaih muangx waac bungx hnyouv Ziouv nyei mienh. Tin-Hungh nyei jiu-baang oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei oc. Tin-Hungh ninh liepc nyei jiu-baang se benx oc, hnangv mbuo gorngv oc, mbuo oix benx daux gaux ei Ziouv nyei waac nyei jiu-baang. Mbuo baaux Ziouv nyei waac nyei jiu-baang. Mbuo doqc Ziouv nyei waac, mbuo douc Ziouv nyei waac, mbuo njaaux Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, mbuox mienh taux Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei waac. Nyungc-nyungc naaic nzutv zunv oc, yiem Ziouv nyei waac bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Mbuo nyei jiu-baang oc, gorngv taux mbuo nyei jiu-baang, jiex daaih norm hlaax nyeic oc, nyeic hlaax naaiv, nyeic hlaax norm hlaax nyeic naaiv oc, mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc duqv 24 hnyangx. Nyei dorn oc, ih hnoi duqv 23 hnyangx. Maaih eix leiz gorngv mbuo daaih naaiv gauh lauh deix nyei dorn cuotv seix daaih, nyei dorn corc duqv 23 ih hnoi aqv. Liuz mbuo duqv gapv zunv nyei duqv 24 hnyangx caux yietc hlaax nyeic aqv. Youz zorqv mbuo hnamv taux nor, mbuo gengh maaih ziex nyungc laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh da'yietv yie ganh laengz zingh ninh domh en zingh. Ninh mv nqemh oc bun yie domh zuiz-mienh hnangv yie gorngv nor, bun yie maaih qangx douc ninh nyei waac. Zinh ndaangc yie jiez gorn nyei naaiv yie gorngv mbuox mbuo, yie gorngv se gorngv Tin-Hungh heuc yie douc ninh nyei waac, yie laengz mv pienx yaac mv pien douc ninh nyei waac. Nyungc-nyungc dongh yie mv yiem naaiv douc naaic, se gorngv dongh mienh daaih muangx nyei mienh, ninh mv oix muangx zien leiz aqv. Wuov nzunc hnoi naaiv yie daaih dingh mv douc hnangv. Mv baac se gorngv haaix zanc maaih mienh muangx Ziouv nyei waac nor, mv gunv haaix norm dorngx fai oc, yie laengz yiem jienv naaiv douc Ziouv nyei waac. Yie hnangv nor gorngv oc, yaac laengz mv daan hnangv, yie yaac laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz oc. Ih nor mv deix 24 hnyangx naaic, mbuo gengh ziepc zuoqv nyei. Maaih deix mbuo 24 hnyangx mbuo yiem naaiv gapv zunv dorh mbuo ginv buoqc zaangc benx guanh yiem naaiv dorngx jiu-baang 24 hnyangx naaic hnangv nor. Maaih deix mbuo mv duqv 24 hnyangx lorqc, maaih deix mbuo duqv 1 hnyangx fai maaih deix duqv 2 hnyangx fai maaih deix mv lauh oc. Mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv duqv 24 hnyangx fai 1 hnyangx, mbuo haaix dauh haih gorngv duqv dingc nyei gorngv Tin-Hungh nyei en gengh longx haic bun mbuo, bun mbuo maaih dorngx juangc jienv buoqc zaangc. Mbuo haaix zanc haiz mienh daux gaux, mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo juangc jienv buoqc zaangc taaih ninh, weic bun mbuo haih sienx wuonv maaih gorn-buonv nyei doz. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh se gorngv mbuo gengh muangx Ziouv nyei waac oc, mv deix 24 hnyangx naaiv Tin-Hungh nyei waac gengh njaaux mbuo longx gorx. Hnangv yie gorngv yiem ganh norm guoqv naaic deix baav ninh mbuo 1 hnyangx mingh nzunc i nzunc duqv hoqc Ging-Sou. Mv baac mbuo naaiv mbuo maaih deix mbuo zueiz jienv duqv hoqc 24 hnyangx Ging-Sou hnangv mbuo mingh Ging-Sou horqc hoqc nor. Yiem mbuo yiem jienv naaiv oc, hnangv yie gorngv Janx nyei jiu-baang, yiem yie jiez gorn daaih njaaux yiem naaiv jiu-baang oc, Janx nyei jiu-baang ninh mbuo maaih juqv laanh douc doz mienh, biei laanh borqv douc doz mienh, Janx nyei waac heuc interim. Yietc zungv benx 10 laanh mienh ninh mbuo douc doz mienh yiem ninh mbuo jiu-baang jiex daaih hnangv nor. Borqv naaic mbuo maaih eix leiz gorngv dongh ninh mbuo mbu'ndongx qangx ninh mbuo lorz mv duqv zunh doz mienh oc, nor ninh mbuo maaih dauh mienh ninh mbuo lorz dauh daaih borqv caamx hnangv nor nyei, borqv jienv douc doz mienh. Mv baac mbuo yiem jienv naaiv naaic ninh mbuo yie maaih 10 laanh mienh, juqv laanh benx ninh mbuo gengh douc doz mienh, maaih biei laanh ninh mbuo borqv nyei. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor nor, se gorngv maaih mienh zanc-zanc tiuv jienv hnangv nor naaiv oc, weic zuqc Janx naaic zanc-zanc tiuv jienv dorh jiu-baang mienh gengh aqc duqv bun ninh mbuo wuonv oc. Liuz jiex daaih lengc jeiv deix i ziex hnyangx naaiv gauh fatv camv gorx maaih ziex nyungc nyauv nyei. Mbuo haiz taux yie gorngv mbuox mbuo, mv daan gorngv mbuo mienh jiu-baang, yietc norm buoqc zaangc zoqc zoqc i nzunc yie mbuo maaih juangc jienv, Janx nyei waac heuc meeting, juangc jienv caangh laangh maaih deix i buo norm ziangh hoc, maaih deix buo biei norm ziangh hoc juangc jienv nor caangh laangh. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, caangh laangh naaiv oc, weic zuqc naaic mv hiuv duqv dingc. Zuov taux jiex daaih norm buoqc zaangc oc, jiex daaih norm buoqc zaangc nqa'haav laai jiex nzunc juangc jienv caangh laangh liuz se daaih hiuv duqv dingc daaih. Janx nyei jiu-baang oc, ninh mbuo gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv Janx nyei jiu-baang oix mbuo nyei jiu-baang mienh muoz hiuv duqv. Ninh gorngv nzunc baav naaic yie mv gorngv mbuox mbuo naaic weic zuqc yie ganh mv hiuv oc. Mv baac naaiv Janx nyei jiu-baang oix mbuo nyei jiu-baang mienh muoz ninh hiuv duqv oc. Janx nyei jiu-baang naaiv mv norm ziangh hoc, mbuo mienh nyei waac nor mv nangc benx gorngv baac ninh gorngv, weic zuqc mbuo ih zanc mv norm ziangh hoc jiex daaih norm buoqc zaangc nyei zunh doz naaic, ninh zunh doz Janx oc. Mv norm buoqc zaangc ninh ganh mingh ganh norm jiu-baang mi'aqv oc. Liuz weic jiu-baang oc, weic Janx jiu-baang, weic zinh nyaanh nyei jauv, weic hungh jaa nyei jauv oc, jiex daaih mv deix hnangv gorngv buoqc zaangc nyei jauv naaic, jiex daaih norm buoqc zaangc ninh mbuo caangh laangh liuz, Janx nyei waac heuc dissolve. Liuz fai gorngv ninh mbuo nyei mbuox zinh ndaangc naaic ninh mbuo heuc North Valley. Liuz ninh mbuo aengx, ninh mbuo wuov zanc ninh mbuo zoux DBA daaih heuc Cross Point nor. Liuz mbuo hnangv nor zoux. Liuz naaic Janx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo zuqc tong hungh jaa nzengc, ninh mbuo zuqc zoux daaih tong ziex setv nyei. Mbuo nyei saengv nyei hungh jaa mbuo yaac zuqc zoux sou tong mingh. Liuz domh hungh jaa mbuo zuqc zoux sou tong mingh. Siou nzou nyei hungh jaa mbuo zuqc zoux sou tong nzengc, zuqc tong nzengc nyungc-nyungc mingh nyei. Jiu-baang dongh ei jienv Janx nyei zoux naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo Janx nyei jiu-baang jiex daaih norm buoqc zaangc nor, jiex daaih norm buoqc zaangc ninh mbuo ginv oc, ninh mbuo ginv daaih gorngv ninh mbuo dissolve, fai gorngv ninh mbuo guon, ninh mbuo guon dongh ninh mbuo norm mbuox, jiu-baang nyei mbuox, North Valley, Cross Point norm jiu-baang naaic ninh mbuo guon mi'aqv. Ei hungh jaa ninh mbuo guon mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, guon liuz ninh mbuo zengc njiec benx buo guanh mienh. Maaih guanh ninh mbuo gorngv hnangv nor, ninh mbuo maaih guanh ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh naaiv yiem nzaanx mbuo nyei mungv, hnangv norm jiu-baang ninh mbuo gorngv bingx fapv jienv yiem duqv mi'aqv. Maaih guanh hnangv nor. Maaih guanh naaiv ninh mbuo gan jienv dongh zunh doz mienh yiem naaiv jiu-baang nyei Janx nyei zunh doz mingh, mingh ganh norm laangz oc, yiem ndau fatv nyei caux jienv ninh mbuo mingh naaic, dongh norm buoqc zaangc ninh mbuo gan jienv naaic mingh. Liuz maaih camv nyei oc, maaih camv nyei Janx ninh mbuo corc yiem njiec, yiem njiec daaih liuz ninh mbuo gorngv, yie mbuo yiem njiec mv baac weic zuqc norm mbuox naaic ninh mbuo tiuv mi'aqv. Hungh jaa nyei leiz tiuv mi'aqv, yie mbuo mv haih longc norm mbuox, yie mbuo yiem njiec benx siang-jiez gorn nyei jiu-baang. Liuz ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo oix zuqc jiez gorn zoux sou tong hungh jaa, Janx nyei waac heuc 401(c)(3) nor. Mbuo mv hiuv duqv naaic naaiv daaih, mv baac naaic hungh jaa nyei sou oc, benx siang-jiu-baang. Liuz yiem njiec mv deix Janx oc, ninh mbuo gorngv yiem njiec mv deix Janx ninh gorngv hnangv naaic nor weic zuqc ninh mbuo caux mbuo jiu tong duqv lauh haic aqv. Mv daan gorngv nor mbuo nzie ninh mbuo, ninh mbuo nzie mbuo oc duqv lauh haic, heuc mbuo oc, mbuo mienh nyei jiu-baang oc, yiem njiec caux ninh mbuo juangc jienv benx guanh, benx partner dangv wuov nor. Mv norm dorngx naaiv gengh hlo gorngv fungc oc. Mbuo mangc taux naaiv, mv norm dorngx gengh hlo gorngv, cuotv mbuo mangc mbuo nyei dorngx naaic gengh njiec ndiev naaic gengh jangv yaac hlo. Dorngx naaic gengh jaaix, qiemx zuqc mienh camv goux, qiemx zuqc mienh camv fioux. Dorngx yaac jangv oc, douz nyei zinh yaac jaaix. Mbuo hnamv gaax mbuo biauv ndongc wuov faix oc, douz zinh ndongc haaix jaaix. Naaiv dorngx ndongc naaiv hlo naaiv oc, buangv nzengc wuov ndiev naaic ziex norm dorngx naaic douz ndongc haaix jaaix, wuom-zinh yaac jaaix, nyungc-nyungc camv jienv faaux jaaix jienv mingh. Hnamv taux mbuo ganh nyei biauv zong nor mbuo hiuv duqv oc. Hnangv taux naaiv dorngx naaiv gengh hlo gorx nyei, hnangv mbuo nyei biauv, mbuo nyei biauv i laanh mienh biauv hlo gorx nor, mbuo daaih haaix jangx naaic guangc hnangv nyei hnangv nor. Liuz nor wuov nzunc hnoi nor, hlo jiex ndaangc mbuo qiemx nyei, daaih hnangv mbuo ganh biauv nor. Naaiv dorngx hlo jiex ndaangc mbuo qiemx nyei, daaih hnangv mbuo nyei biauv hlo jiex ndaangc mbuo qiemx nyei. Liuz yaac gauh jaaix jiex ndaangc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Liuz oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor daaih oix zuqc maaic oc, oix zuqc maaic daaih maaiz siang-biauv oc, daaih hnangv mbuo nyei biauv nor. Ninh mbuo gorngv hnangv nor nor, ninh mbuo dingc daaih oc, jiex daaih norm buoqc zaangc ninh mbuo ginv daaih hnangv nor. Ninh mbuo gorngv hnangv nor nor, ninh mbuo zuqc dingc daaih naaiv dorngx jangv, bun nqoi mienh hnangv nor daaih nor, deix baav ninh mbuo zuqc maaic norm dorngx daaih. Maaic norm dorngx daaih, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo eix leiz ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor, se gorngv haih maaic duqv norm dorngx, liuz aengx mingh maaiz siang-dorngx fai lorz siang-dorngx, yaac oix mbuo caux jienv ninh mbuo mingh. Fai maaic bun mienh, mienh maaiz norm dorngx daaih liuz, maaic bun wuov deix oc, depend, janx waac depend on hnangv nor liuz, maaic bun ninh mbuo liuz, ninh mbuo aengx oix bun mbuo aengx longc naaiv daaih yiem jienv naaiv duqv mi'aqv, dongh ninh mbuo maaiz siang deix ninh mbuo longc wuov ndiev douc mbuo longc mv douc duqv mi'aqv. Ninh mbuo haih hnangv nor caangh nyei naaic mv dingc nqorn deix naaic. Maaic nor lauh fai mv lauh naaic yaac mv hiuv duqv. Weic zuqc ih zanc norm ziangh hoc maaih mienh camv gorngv oix maaiz oc. Liuz nor mbuo mv hiuv duqv nyei, maaih deix ninh gorngv, yie mbuo longc naaic nor, yie mbuo longc wuov ndiev hingv, liuz yie bun mv jiex hingv mbuo buoqc zaangc, liuz janx daaih caux jienv mbuo yiem naaiv oc, longc mbuo longc douc, mbuo longc douc. M'deix naaic mv hiuv duqv dingc, mv baac yietc nyungc dingc se gorngv hnangv jiex gorngv mbuox mbuo nor, naaic, mv deix caamx naaiv oc, gorngv yie longc ziangh hoc camv nyei, mbuox janx taux mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo nyei jiu-baang zoux nyei gong naaic hnangv nor. Liuz nor gorngv taux ziex nyungc nyei, mingh taux ziex norm dorngx nyei, gorngv taux mbuo nyei jiu-baang structure, gorngv taux mbuo nyei jiu-baang nyei philosophy of ministry, gorngv taux gorngv mbuo nyei jiu-baang zoux nyei gong, mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor sienx taux m'deix mbuo nyei gong-mienh, borng buoz mienh, mbuo jiu-baang mienh naaic mbuo hnangv nor ziangh hnangv zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor benx jiu-baang mienh. Weic zuqc ninh maaih ziex nyungc nyei gorngv taux naaic. Hnangv mbuo hoqc yiem Tidatc mv buonv sou nor oc, se gorngv mbuo mv ei jienv maaih yietv maaih nyeic nor maaih ziex nyungc sic. Baulo heuc ninh paaiv mienh zoux jiu-baang nyei gong-mienh. Yesu, mbuo buatc taux Yesu paaiv ninh nyei gong-zoh mbuo, ginv gong-zoh mbuo daaih zoux ninh gong-zoh. Gong-zoh mbuo ginv Ti^mo^tai, Tidatc. Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo yaac zuqc ei jienv Ging-Sou nyei. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo ginv naaic mv zeiz, mbuo liepc mienh zoux oc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei gong-mienh hnangv nor liepc, jiu-baang borng buoz mienh hnangv nor liepc. Mbuo buatc taux maaih camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo laaic duqv mienh ginv nor oc, jiu-baang mienh ginv. Mv baac zorqv mbuo mangc Ging-Sou naaic mv zeiz. Jiu-baang mienh, zorqv ninh mbuo buatc dorh jiu-baang mienh, buatc haaix dauh ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux daaih puix Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo liepc ninh mbuo zoux. Yiem naaiv Ging-Sou hnangv nor, weic naaiv mbuo buatc taux Baulo gorngv, Yie liouh meih yiem Ko^lin^to koiv-nzou weic bun meih paaiv gong-mienh. Mv zeiz gorngv bun ninh mbuo jiu-baang mienh ginv ninh mbuo gong-mienh, mv baac bun ninh paaiv. Mbuo ginv daaih naaiv norm jiu-baang oc, weic mbuo ginv oc. Naaiv hnangv nor nyei, naaiv eix leiz hnangv, se gorngv mbuo daaih norm dorngx buoqc zaangc nyei mienh, maaih eix leiz gorngv mbuo ginv daaih norm jiu-baang caux norm jiu-baang mienh, mbuo ginv mbuoqc dorh jiu-baang nyei mienh, ginv jiu-baang dorh nyei mienh, gong-mienh oc, mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo hnangv nor ginv daaih naaiv naaic hnangv nor oc. Mv baac liuz nor hnangv nor naaic, se gorngv maaih deix mbuo naaic taux, se gorngv liemh zeih haih maaic duqv, lorz mv duqv dorngx nor hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv gengh liemh zeih hnangv gorngv ih hnoi Janx gengh nongc mi'aqv oc. Janx gorngv yie mbuo nongc mv baac yie mbuo nongc nzengc zungv dorngx, mbuo mv hiuv duqv naaic nyei, fai gorngv nongc bun mbuo naaiv. Se gorngv liemh zeih mbuo Janx gengh longc, mbuo yaac mv zuqc nzauh dorngx oc. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, mbuo yiem naaiv naaic, mbuo duqv 24 hnyangx oc. Mv daan gorngv mv deix Janx nyei jienv naaiv, ninh gorngv ninh mbuo caux jienv mbuo lorz oc, ninh mbuo caux jienv, mbuo caux jienv ninh mbuo oc, mingh haaix mbuo caux jienv ninh mbuo mingh oc. Mv maengx bung ziqc jauv Janx gorngv mbuo haih nongc duqv ninh mbuo dorngx. Yiem mbuo naaiv laangz oc, mbuo maaih buo norm jiu-baang nor gorngv mbuo haih nongc duqv ninh mbuo dorngx. Dorngx naaic mv zuqc nzauh. Nzauh naaic mbuo jiu tong, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, Janx caux mbuo jiu tong nyei Janx oc. Mv deix Janx naaiv 24 hnyangx caux mbuo jiu tong. Dorngx naaic mbuo mv zuqc nzauh oc, mbuo mv zuqc kuonx hnyouv, weic zuqc mbuo maaih camv norm dorngx jiu-baang ninh mbuo koi hnyouv cau fiem taux gorngv heuc mbuo longc ninh mbuo dorngx nyei. Mv baac jienv jiex naaic mbuo zuqc maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo oc. Naaiv jienv jiex naaic hnangv nor. Jiu-baang nyei mbuox oc, jangx mbuo buatc maaih deix mbuo bieqc gaengh wuov, mbuo buatc taux zinh ndaangc ninh mbuo nongc North Valley, mbuo gorngv North Valley mienh. Liuz ninh mbuo heuc Cross Point, mbuo gorngv Cross Point mienh. Liuz ninh mbuo naaic gaax, mv nzunc ninh mbuo zoux sou oc, ninh mbuo zoux siang-sou. Naaic gaax mbuo hnangv nor, naaic gaax yie hnangv nor, yie mbuo zuangx jienv mbuo caangh laangh camv nyei oc, Janx camv. Yie gorngv, yie mbuo zunc mv zaaic mbuo. Mbuo maaih 10 dauh douc doz mienh mi'aqv, yie mbuo corc maaih nduqc dauh hnangv. Yie mbuo mbuox tiuv duqv buo nzunc naaiv oc, mbuo daaih tiuv jienv mingh hnangv. Yie mbuo maiv tiuv aqv. Yie mbuo zorqv guangc wuov nqanx duqv mienh oc. Mbuo mienh waac gorngv pitv guangc fai oc. Yie mbuo pitv guangc wuov norm mbuox. Yie mbuo pitv guangc hnangv. Se gorngv yie sienx gorngv mbuo jiu-baang mienh, se gorngv mbuo, you know, mbuo zuqc tiuv oc, mbuo zuqc tiuv fai mbuo zuqc pitv guangc mv norm nqanx mingh, weic zuqc nqanx naaic benx zuqc ninh mbuo hungh jaa nyei mbuox mingh oc. Cross Point naaic. Liuz hnangv nor nor mbuo pitv guangc nqanx mi'aqv. Liuz nor mbuo mienh oc, mbuo mienh mbuo daaih gorngv mbuo mienh Baptist Church duqv mi'aqv. Janx nyei waac MBC oc, Mienh Baptist Church, fai mbuo mienh waac gorngv Yesu Mienh Baptist Jiu-Baang. Yie gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor nor dieh nzunc mbuo tiuv ganh norm mbuox. Yie mbuo yaac mv tiuv oc, weic zuqc ninh mbuo tiuv norm mbuox naaiv ndaauh daic oc. Gauh ndaauv deix ninh mbuo loz norm oc. Liuz nor yie gorngv mbuo norm mbuox ndaauv gorx, yie mbuo nongc nqanx mbuo nyei mbuox naaic yie mbuo mv haih siaaux aqv. Yie mbuo pitv guangc mi'aqv nor, yie mbuo yietc liuz mv zuqc tiuv mi'aqv. Liuz nor mv gunv gorngv mbuo tiuv mbuo nyei zoux sou hungh jaa sou zuqc nongc hnangv nor. Jiu-baang nyei mbuox naaic mbuo zuqc tiuv, weic zuqc naaiv tiuv hungh jaa sou aqv. Naaiv mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc. Liuz naaiv, naaiv, wuov zuqc hnoi tiuv hungh jaa sou naaic zuqc zoux lauh nyei oc, zuqc cingv Janx lorh yie daaih zoux lauh nyei. Liuz nor wuov zuqc hnoi ninh mbuo aengx caux mbuo caangh laangh, ninh mbuo caangh laangh oc, liuz ninh mbuo gorngv naaic gaax yie. Ninh mbuo naaic gaax yie, wuov nzunc hnoi hnangv naaic, mbuo ganh nyei mienh nyei jiu-baang hnangv zinh ndaangc ninh mbuo naaic mbuo da'yietv jiex nzunc nor, da'yietv guanh mienh daaih buangh ninh mbuo, ninh gorngv, mbuo ganh oix maaih mbuo nyei 401(c)(3) fai? Mbuo ganh oix maaih mbuo ca'lengc fai? Mbuo caux yie mbuo benx jienv buonc, benx guanh nyei oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, maaih dauh ninh mbuo gong-mienh ninh gorngv mbuox yie oc, mbuo hiuv duqv ninh nyei. Mv dauh Janx ninh heuc Chuck nor, ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv oc, ninh gorngv, mbuo caux jienv Janx, ninh mbuo siang-jiu-baang oc, nor ninh mbuo heuc siang-jiu-baang mi'aqv, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo guon wuov norm, ninh mbuo siang-jiu-baang ih zanc ninh mbuo yiem ga'ndiev norm dorngx buoqc zaangc oc. Mbuo caux jienv ninh mbuo, ninh mbuo nyei siang-jiu-baang naaic juangc jienv hungh jaa nyei sou, benx ninh mbuo nyei mission church orqc, benx ninh mbuo nyei wuov haengh douh jiu-baang maaih eix leiz gorngv ninh mbuo nyei sou naaic ninh mbuo ndaauv gorqv ziex baeqv kuaaiv nyei orqc. Mv baac naaic maaih kuaaiv yie gu'nyuoz sou gorngv Mien Baptist Church naaic benx yie mbuo nyei haengh douh nyei jiu-baang. Benx haengh douh jiu-baang nor maaih haaix nyungc eix leiz orqc? Benx haengh douh jiu-baang gorngv benx buonc ninh mbuo jiu-baang nor, mbuo mv zuqc ca'lengc hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux sou tov hungh jaa. Mbuo mv zuqc gorngv mbuox hungh jaa mbuo maaih ziex norm don. Mv zeiz nor, mbuo maaih ziex norm don hnyangx-hnyangx zuqc fiev sou mingh mbuox ninh mbuo. Maaih ziex norm dieh hnyangx-hnyangx zuqc fiev sou mbuox. Ih zanc naaic ninh mbuo hnangv nor gunv mbuo orqc, yiem mbuo nyei nquenc naaiv hnangv nor. Liuz dauh lov naaic yietc hnyangx naaic i buo hnoi ninh nyei gong naaic hnangv nor, saauv mbu'ziex norm don orqc, corc ninh mbuo mv yienc fai mv siang, meih maaih siang computer, maaih siang desk, maaih zuqc mbuox nzengc ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv nor zoux weic zuqc ninh mbuo oix siou deix ga'naaiv orqc. Mv daan gorngv se gorngv mbuo caux ninh mbuo juangc jienv nongc ninh mbuo nyei hungh jaa sou nor, mbuo mv daan gorngv mbuo mv zuqc hnyangx-hnyangx hnangv nor zoux, weic mbuo caux ninh mbuo juangc jienv longc nzung nyei license. Mbuo yaac mv zuqc aengx maaiz orqc. Mv zeiz nor mbuo ganh zuqc aengx maaiz 1000 ndorn yietc hnyangx, weic zuqc mbuo baaux nyei nzung, mbuo faan nyei nzung nor, se gorngv mbuo maaiz jienv ninh nyei license nor, hnangv nor nor mbuo baaux nyei nzung, mbuo faan nyei nzung naaic mbuo duqv zoux duqv nyei. Mbuo mv zoux daaih longc nyaanh mv baac mbuo zoux duqv nyei, weic zuqc mbuo maaiz jienv ninh nyei hungh jaa sou daaih nor mbuo zoux duqv nyei, mbuo longc duqv nyei. Hnangv nor mbuo mv zuqc aengx ca'lengc maaiz. Da'faam nyungc orqc, mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac mv zuqc maaiz insurance. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv zuqc maaiz dongh mbungh nyei sou orqc. Aav dangh mienh daaih taux mbuo naaiv ndorpc zaux nauv fai ni, maaih haaix nyungc sic fai ni, mbuo mv zuqc maaiz naaic, naaic weic zuqc naaic jaaix gormx fungc aqv. Mbuo hnamv gaax mbuo ganh nyei biauv faix nyei orqc, mv baac mbuo maaiz insurance haaix jaaix? Orqc, mbuo nyei biauv orqc, mbuo nyei cie orqc, mv dien jaax-zinh hnangv, mbuo maaiz haaix jaaix? Naaiv dorngx dauh ndongc naaiv hlo naaiv orqc, mbuo hnamv gaax maaiz jaax-zinh naaic ndongc haaix jaaix? Se gorngv mbuo ganh oix zuqc maaiz hnangv nor, mbuo ganh maaih mbuox hnangv nor, gengh maaiz mv hingh. Weic naaiv orqc, weic naaiv mbuo se daaih zuqc tiuv mbuox daaih hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo yiem naaiv nor, mbuo hnamv taux gorngv hnangv nor nor mbuo buoqc zaangc ni orqc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo mv zuqc nzauh taux buoqc zaangc nyei dorngx, yaac mv zuqc kuonx hnyouv taux jiu-baang nyei dorngx. Hnangv yie gorngv nor, maaih camv gorngv ninh mbuo koi fiem taux, koi hnyouv taux. Yie mv naaic taux ninh mbuo. Ninh mbuo ganh daaih mbuox yie, ninh mbuo haiz taux orqc. Mv baac se gorngv mbuo yaac hiuv duqv gorngv mv norm dorngx naaiv, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaic naaic hnangv nor maaic. Ih zanc naaiv yaac haaix nyungc i nzunc ninh mbuo gapv zunv daaih caangh laangh orqc, ninh mbuo hnangv nor maaic. Maaih deix ninh mbuo maaic nor, ninh gorngv ninh mbuo oix maaiz daaih nor, ninh mbuo maaiz wuov ndiev nqanx hnangv, nqanx mv maaiz, mbuo yaac mv hiuv duqv. Ninh mbuo maaiz nzengc ziangh norm dorngx bun nqanx mbuo daaih caux jienv Janx buoqc zaangc, mbuo yaac mv hiuv duqv orqc. So hnangv nor naaic mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv yie gorngv zaqc nyei mbuox mbuo liuz, bun mbuo mv sing dorngc mbuox mienh, mv douc dorngc mbuox mienh. Liuz benx zien nyei waac mbuo zuqc mbuox mienh nyei, mv baac mv zeiz benx waac-huv hnangv. Hnangv nor nyei, weic hnangv jang mbuo doqc taux Ging-Sou ninh gorngv orqc, yiem ziex norm dorngx hnangv Lomaa Sou nor, Baulo gorngv yietc nyungc, ninh mbuo niouv yietc nyungc. Naaiv hnangv nor, yie oix mbuo mengh nyei, haiz mengh nyei. Weic naaiv yie gorngv heuc mbuo zuqc gamv zutv nyei naaiv, mbuo haiz yie ganh gorngv nyei waac. Yie ganh mv baac mv hiuv duqv dingc zuov taux jiex daaih norm buoqc zaangc. Yie mv haih gorngv mbuox mbuo hnangv nor, jiex daaih norm buoqc zaangc liuz dingc mi'aqv. Jiex daaih norm Sunday naaiv, Janx nyei jiu-baang ninh mbuo ginv dingc hnangv nor, ninh mbuo ginv nzengc mi'aqv hnangv nor. 91% nyei mienh ninh mbuo ginv daaih hnangv nor nor. Jiex daaih hnangv yie gorngv, yie caux ninh mbuo caangh laangh ziex hnoi nyei mv baac mv hiuv duqv tiuv bieqc tiuv cuotv nyei. Weic naaiv maaih mienh sing ziex nyungc nyei orqc. Yie nyei janx-doic, yie nyei sieqv haiz ninh doic haiz mienh sing yietc nyungc. Mv deix mienh mingh zoux gong haiz mienh sing yietc nyungc orqc. Mv baac yie mv oix mbuo muangx mienh sing nyei, yie oix mbuo muangx dongh yie hiuv duqv mbuox mbuo nyei. Jiex daaih naaiv ninh mbuo caangh laangh nyei hnangv nor. Hnangv nor mbuo buatc ninh mbuo caangh laangh naaic mv dingc nor, tiuv naaiv tiuv wuov naaic yie mv haih gorngv mbuox mbuo. Yie hiuv liuz, yie oix jiu-baang mienh caux jienv yie hiuv yaac caux jienv yie daux gaux. Weic bun mbuo naaiv longx nyei bun mbuo orqc. Weic zuqc se gorngv mbuo, mv gunv gorngv ninh mbuo haih maaiz duqv siang-dorngx yaac longx nyei hnangv mbuo biauv nor, mbuo yiem gorngv norm biauv lauh haic, 24 hnyangx maaiz duqv siang-biauv hnangv nor mv gauh yaauc jiex. Gauh yaauc jiex mv baac maaiz ziouc naaic aqc deix nyei. Mv baac naaiv naaic mbuo maaih dorngx camv nyei hnangv Janx gorngv nor, ninh mbuo maaih dorngx hlo gorx, biauv ndongc naaiv hlo, maaic mingh maaiz biauv-dorn naaic mbuo fungc zuqc nzauh. Ninh mbuo gorngv eix leiz hnangv nor. Yie sienx gorngv naaic yie mv zuqc gorngv muonc. Dorngx ndongc naaiv jangv orqc, ninh mbuo maaic mingh maaiz faix nyei dorngx naaic mbuo fungc zuqc nzauh. Mv zuqc nzauh taaih dangh. Se gorngv mbuo orqc, mbuo maaih biei biaa norm biauv nyei mienh, mbuo zuqc maaiz norm biauv naaic mbuo fungc zuqc nzauh, mv zuqc nzauh taux. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbuo mv zuqc nzauh taux deix jauv. Weic naaic yie gorngv nyei se hnangv nor hnangv orqc. Liuz nor, maaih haaix laanh mienh mbuo haiz maaih haaix nyungc oix naaic nor, mbuo gunv naaic duqv nyei. Dongh mbuo muangx mv zaaix deix nor, mbuo gunv naaic duqv nyei. Fai mbuo nqa'haav mbuo aengx nzuonx mingh mangc yiem wuov fangx-nangh duqv nyei orqc. Yie hiuv duqv nyei deix yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv hnangv nor hnangv. Liuz nor maaih haaix dauh maaih haaix nyungc naaic nyei fai?